Aruba felis mainta, bon bini den otro transmishon bibi direkto for di nos studionan prinsipal djes tres di dezember. Moro moro tur mi koleganan. Bon dia. Hello moro, awe ta un felis dia pa bosonan, un otro dia di Moro. bendishon. Danki na e dushi koffie sabroso Smith and Dollars no. Bo tin ku dale purbe. I si no ta gusta kafeina, tin tambe decaf ke men espesialmente pa bo ora mainta bo lanta, mane Andrew ta lanta sinku ora mainta, E ta dal su prome koffie kaba, ma esaki ta di tres rond ke el a dal kaba. Felis mainta, Andrew. Felis mainta, Nasha. Ivan prome. Ami prome. Ivan prome. Tur dos ta bai mes pareu, no? Ivan, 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 Ivan. Ah, awor bo duna e pase na Ivan. Awor, wak, mi ta kere pas'é pa bo, bo bisa tur hende pabien, awe ku hasi aña, pero laga ami hasié pasobra awe ta mi wela, mi dushi oma, mi madushi bunita enano ku mi ta stima masha hopi mes hasi aña, dus awe ta mi bert. El a hasi 96 aña. Lucia Raffini van der Linden, hopi hopi aña mas di bida mamai, paso mai ta wak nos awor aki, nos a stima mai masha hopi mes. Sigur sigur, laga mi brinda un un koffie pa mai, pida pamboyo nos ta biskri mas laat. Si, mai ta ei, mai ta ei, si, aha, awe prome mi bai traha mi ta pasa kacha. Sigur sigur, di mi parti tambe laga mi desea bo un felis djarason, contenti di tin bo, danki pa tur comentarionan cu nos ta tene tur momento ora nos ta canando rond. Un supermercado, ayer a bay dokter, bay check e bista. Sa, bo ta haña reaccion di hende bisa, wow, great. Hopi nice. Esey ta, esey ta e gratitud di mas bunita ku Hopi, tin. hopi Of nice. no, meneer Andrew Bro? Andrew, bon Felis dia. mainta, felis djaranson 13 diciember, pabia na tur esnan cumpliendo aña awe, incluyendo bo kerida mamai, mas cu claro pabia na tur e otro personanan tambe cu ta cumpli aña awe, 13 di december. Awe nos tin un bia mas di nos mainta y en berdad riba cay bo ta haya hopi comentario hopi bes. Tambe nos ke recorda tur televidente cu pa bisa bo compañeronan, esnan di trabao cu si bo no logra wak nos na television, si bo ta na trabao y no tin television tampoco, djis abri YouTube y e riba nos ta tambe, riba YouTube bo ta bay haya locual ta trata e link di nos mainta, e ta traha caba y una bes nos inicia nuebe ora y mainta esaki ta bay live di biaha. E ta den mesun kaso ku tur nos otro programanan, entre otro Telenoticia, komo tambe Magia di Pasko, ku por ehèmpel Xiomara ta presentá. Dus, i si bo no a logra wak Magia di Pasko djaluna, bo por bai bèk den e YouTube, bo por wak e. Ya kaba bo por bai riba nos YouTube page den momentonan aki, i si bo ke wak awe, pasobra mi a komprondé ku awe ta something different, algo diferente, dus e ora bo ta djis bai, bo ta klik subscribe, Y bo ta pidi pa bo haya notificacion y asina una bes cu nos bay live no e bor, bo telefon ta bay bisa bo cu Magia di Pasco a inicia. Dus asina tambe ta mas facil pa bo keda conecta cu nos di Telaruba y asina bo ta mira bo programa preferi pasobra entre otro Magia di Pasco hopi hende gusta y como cu tur hende gusta ta lat, awe nan ta bay haya chance di wak e pañanan di something different cu abo ta modela? Pasobra bo a bin den sapato haltu, pasobra awe mi ta bista wak na laira. Juan, Andrew semper m'a tene poko konsiderashon ku bo ku Ivan, pero actually nunka mi sa bisti muchu haltu, No, esei ta straño, no? Actually awe m'a dal e haltu pasobra mi di awe ta un gran dia. Sí. Anto normalmente anochi sí mi ta bisti hopi haltu. Mas haltu ainda? No, pero wani Ivo, wani Ivo ainda, Ivo ta keda wak asina. Pero bo sa, semper mi ta tin un poko kompleks ku mi haltura, so mi ta sinti mi ta hopi haltu, anto p'esei mi no ta bisa pa. No, e ta bunito pa hende muhé ku estatura. Anto dia mi dal e ora Ivan ku Andrew tin ku wak Ta keda ariba. chikitu, si. E ta masha bunito pa hende muhé ku estatura, no? Nunka mi gusta. Si, dikon? Pasobra hopi hende na Aruba ta. Di ora mi ta chikito, mi ta bisa bo den Bo ta grandi? Eerste, mi ta esun di mas haltu den ful e klas. Ya, ta pasa, no e por pasa. Pero, bo tin un bon estatura. Ya, en berdad na Aruba hopi di nos damanan ta manera un 65, touch un 70 hopi bes, masha poco bia, pero nos, nos ciudadanonan no ta hulandes, no. Na Hulanda segun mi ta un 90 bai ariba, pasobra e nan ta, e nan Homber y muher, no? Ta friu. Ta friu Y nan ta ariba. tur dos ta halto, no? Homber y Sí, sí, muher, sí, bo sí. ta haya nan rara vez chikito. Papiando di cosnan internacional, presta, laga mi un rato cu mi telefon. Pasobra, bo sa dje e guera di Israel cu Gaza, sowieso, Hamas. Den e caso aki, United Nations ta tin un General Assembly cu a tuma lugar ayera y nan a vota. Y den e caso aki nan a vota pa pa pone un paro, ceasefire. Y den e ocasion aki di 193 miembro cu tabata presente, 153 a vota na fabor, dus na fabor di paro, di ceasefire, 10 contra y 23 a abstene di duna nan voto den e caso aki. Mas ku klaro, 153 ta bisa hopi. E mayoritario ta pidi pa yega na un konklushon di e loke ta tumando lugar na e momentonan aki entre Israel ku Hamas, ku ta dominá e área di Gaza Strip. Entonces esaki ta algo ku mi ta sigur ku hopi hende ta bezig ta pidiendo tambe pa e guera entre dos grupo of un pais kontra un grupo ku ta pidi pa ta doño di un sierto áreanan pa nan dos asina aki zòrg pa yega na un trato di pas i asina aki tambe yuda e pueblo di Aruba, di Aruba no, e pueblo en general di mundu pa para esaki pasobra entre otro tambe tin un guera tumando lugar na Ukraina ku Rusia ku tambe na Merka. Congreso a aproba 900 miyon. Atrobe. Esei ta hopi placa. Hopi placa. Cu IMF ta bay yuda pa duna na loke trata e guera cu ta tumando lugar na Ucraina cu Rusia. Des esaki ta algo cu sigur mester bisa cu e gueranan aki ta ta trece problemanan financiero solamente. Pasobra si bo mira bon, loke ta wordo gasta na guera, na arma, Of ku ku paisnan ta duna, por ehèmpel na Israel òf paisnan ta duna na na Hamas, ta plakanan ku ku kisas por yuda otro paisnan di sali di nan Di den nan nan di problema nan, sí. finansiero. Ya. Entonces esaki Porque ta daba algo plaka ku ki nan sigur yuda e e e kontinente Afrika, esaki afrikano sigur ku ta algo pobresa. ku ku Tur e paisnan ku ta biba den pobresa. Hopi, pero Hopi hopi plaka. pais. Anto Latinoamérica ta pasa Latino. I pobresa. papiando di Latinoamérica nos tin nos tin Venezuela awor aki ku Guyana. Ta ta Venezuela a hasi un referendum pa Esequibe, Esequiba, ku ta parti di Guyana, un un tratado ku tin firma pa varios aña kaba. Mas ku 200 aña. I nos mester bisa ku awor aki den e ultimo di 2015 bin ariba a kuminsá eksplorá i a haya loke ta trata petroleo i awor si presidente Maduro ta bisa ok e área aki ta di mi. Y awor aki e gran pregunta ta, pasobra no ta, no ta Esequiba, Guyana so, Maduro a yega y bisa esaki, el a yega y bisa tambe cu si Aruba haya, esey ta post di dje. Ta di dje tambe. Tambe ta di dje. Ke men, ban bisa cu si un dia nos tambe, pasobra nan a cuminsa cu exploracion, of nan ta bay cuminsa cu e proceso una bes mas di exploracion, ante, ante ora nos tambe ta bay haya nos, ante ora kita y pasa cu Hulanda, cu Venezuela, pasobra nos ta wòrdu protegí e sistema hulandes. Dus nos defensa ta Hulanda, no no ta ku nos tin Arumil, pero ta kai bou Caribisch Militair. Dus, Claro. dus e e e parti aki, kiko ta bay sosodé ora? Pasobra un konflikto den Sur Amerika ta hopi mas serka di loke nos ta bisa manera ai, no wòri ku Medio Oriente, no wòri ku Europa den West. Pero awor si nos haya algo den Sur Amerika ku ta toka nos tambe asina di serka i ku nos tambe por forma parti di dje kisas den futuro, pasobra si nos haya un pos ku ku petroleo, Maduro ta bin bisa bo ku Maduro bo ta so. Petroleo. E presidente aki bo sa e ta hopi kontroversial no, pasobra den pasado sin mas el a yega bisa kaba ku Aruba ta eimer, Aruba ta parti Venezuela, ke men Aruba ta di dje. Ke men bo ta komprende, mi ta yama e poko lokura ku e tin den su kabes, sin respetá tur e, mi ta bisa atrobe, tur lokual ku ta e legado i e historia di un pais e no ta e no ta interes'é. I importante na esaki ta ku si nan haya den awa teritorial di Aruba hamas i nunka no por ta di dje. Pero atrobe presidente kinan ta gewoon mi ta bisa e ta pop pop ku su ideanan. I bèrdat Nos tin ku tene kuenta ku un poko di su lokuranan, pasobra e Sí, to. gai ki ta awor, sí, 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 I e ta elekshon e ta ta na kaminda, no? inventá, e ta inventá un kos i i e ta hekut'é, no? Bo ke imaginá bo si esei sosodé anto bo ta haña un presidente di Merka ta bisa ok, for di awe niun merikano mag bin mas aki banda. Sí, Pa pasobra safety. e e Anto e ora kon. E ta bai bira mesun kos ku lokual a sosodé den covid, e periodo di covid, si boso nan ta kòrda bon, Nan ta kuminsá denominá bo den nivelnan di seguridat. Nos tabata tin hopi kaso di biaha e health part ta buta bo manera den un nivel tres ku ta manera no konsehabel pa bai Aruba. Anto si bo bai bira den un área kaminda ku ta bin hopi tenshonnan polítiko, Aruba no tin hopi tenshon polítiko, loke nos ta kere ta tenshon polítiko ta nada. E siudadanonan di nos pais ku ta kere ku loke nos tin riba pais Aruba ta un tenshon polítiko, esei ta ni ni manera un kabei di tenshon. Pero e ora sí por bin, pero danki Dios, nos tin bon relashon ku Merka, Hulanda entre otro tambe tin bon relashon ku Merka, dus kisas esei lo no sosodé fásilmente, pero atrobe e defensa ku nos lo mester e ora sí lo mester ta hopi grandi, pasobra nos ta un pais di djis 32 kilometer di pariba pa pabou, dus e ta e ta algu ku nos no no ku nos no tin ku tene kuenta kuné, nos tin ku wak kiko ta e moveshonnan di Maduro, señor e presidente, pasobra un área ku tantu tempu bera e ta durante añanan nan ta ta bringa p'e, pero no den e mesun forma ku awor aki el a yama un referèndum, 95% dje poblashon ta bisa si e ta di nos, ban tum'é over. Anto e ora kiko ta pasa? Nan ta bai hasi un referèndum atrobe si Aruba, Kòrsou òf Boneiru haya petroleo? E ta algu ku bo tin ku tene na kuenta i e komentarionan di ai e guera ta leu, e guera ta te den Medio Oriente, e guera ta te na Europa West, East, komo ke yam'é, mei. Pero bo tin ku tene kuenta ku si e ta hopi mas serka di nos, e tin un impakto. E tin un impakto, e tin un impakto riba dje i nos mester ta semper konsiente di esaki. Pero ban bisa ku nos ta sigui resa pa nos isla ta bendishoná. Nos ta keda un isla bendishoná, esei ta loke nos tin ku hasi. Libra nos di guera, di lokura. Prome ku nos bai ku historia, tin ultimo informashon ku drenta, mi sa si boso tene algu di dje, Hermana Isla Kòrsou ta anunsiando ku nan tin Covid, Covid a lanta kabes atrobe. Mi a tuma kontakto por sierto ku konosínan, kontaktonan ku nos tin di DVG, pero te awe mainta mi no a haña un reakshon riba esaki pa sa si ta. Ablief? I otro Miami ta bayendo Kòrsou. Otro siman bo no ta. Otro siman. Ba pidi mi pa djaluna. Kambié no, kambié pa. No, pero. Ba pidi mi pa djaluna. Ivan, e ta bai anto pa djaluna? Ah ah. Ba pidi mi. No, abo Mi ta bai kumpli ku bo. Mi ta bai kumpli. Ba pidi mi presentá djaluna. Dia ku ami a bin traha malu, tur hende zundra mi te awe. Ba pidi mi, Xiomara. Tur ta pa bin Xiomara. Xiomara. Awel, si bo bini nos bira malu, tur ta bai bira pabia di bo. Alison ta, ta, ta. I e públiko tambe. Alison, kòrda bo si nos bira malu promé ku Pasku, No, tur ta pabia. Ba pidi mi live. No, biega. Pasobra ora nan ta stòp di kulpa ami, ora di kulpa abo. Bo a pidi mi live pa ta ei presente pa closing di e programa. Mi ta ta sa di bo biahenan. Mi ta bai ta yegando e mainta ei, anto mi di, ok, mi ta bai compromete mi mes cu Xiomara. Bo ta wak con, con, con gana di traha mi tin. Ora bini nos usa mask. Masha di bon. Pero e ta un anuncio cu Corsou a haci. Nos mester tene cuenta cune, nos ta hopi cerca. Kiko tin di berdad riba esaki? Mi ta spera cu nos departamentonan lo tuma accion rapido pa asina ki e ta un alarma falso of ta algo pa alarma, si of no. Pero no ora ke yega caba ante ora nos ta bay hala atencion. Haci algo riba dje. Haci algo riba dje. Pero prome cu nos pasa pa historia y despues di nos tin informativo y loke ta trata meteo, shownan Stop di verf e cas, pasobra aparentemente e tempo di Hulanda a bin Aruba, mi ke men niun chens hende no tin pa verf cas. Mi ta pasa, mi ta wak hende ta verf cas, despues di un rato awa ta yobe manera e Abo ta bisa nan ami no no ta verf. verf. Juist, abo no ta verf. Pero ami ta dunando conseho, mi ta dunando un conseho, pasobra ora bo verf bo cas, anto awa cuminsa yobe, e no ta nada douche pa wak bo verf ta core asina. Hermano, verf di awendia no ta dura ni Tantu minuut el a seca caba. No, e ta, e, pero e friu, e friu despues di, despues di, despues di un par di tempo e ta lanta. Ah, bon. Bo mester cuminsa ferf pa bo haisa e metodo. No, Cuminsa ferf pa te ora bo Bo wak hopi casa awendia ferf ta lanta. Mi no ta asina, no ta asina, e ta seca di biaha. No ta. Aña pasa mi a ferf te, tambe ta ta yobe, e ta mi ferf ta bon bon. E ta wanta, no, no, e ta wanta. Nos tin cu duna un les di ferf. No, ami no ta ferf. Ami sinceramente mi ta bisa boso, ami ta ferf. En ta Pasobra mi ta cha, yuda e no ta ferf, e no ta economia. laba auto. So bo ta yuda economia. Bo tin cu yuda Ban economia ban tambe. ban ban pone asina, bo ta yuda economia. Eh, bo ta yuda economia, bo ta paga otro hende pa ferf. Ivan, miho nos bai historia. Laga nos lo Laga nos bai ora aki riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta 13 di december. Kiko sosode? Nos a compila algun den informacionnan interesante cu nos kier comparti cu bo. Ban wak e segmento interesante aki awe riba un dia den historia. Awe nos ta na e di 13 dia di december. Haña sa di un rasa di dolfijn cu no ta existi mas. Na Spaña ta keda inaugura e liña 9 di metro. Haña sa e palabra di aña na 2017. Y kende a bira e personahe di aña na 2019 pa revista Time. Tur esaki y algo mas riba un dia manera awe ta cuminsa awor. Despues di kasi nuebe luna ku el a hui, nan ta kapturá e eks diktador irakí Saddam Hussein. E kaida di Saddam Hussein a kuminsá dia 20 di mart di e mesun aña aki, ora ku Merka a liderá un forsa pa invadí Irak pa derotá su gobièrnu ku tabata den kontrol pa mas di 20 aña. Riba un dia manera awe, na 2003, soldatnan merikano ta haña Saddam skondiendo den un buraku di seis pa ocho pia hundu, nuebe mia for di su siudat natal Tikrit. Nan ta haña un hòmber ku tabata opseshoná ku su higiena, deskuidá, ku un barba mal kuidá i ku kabei tur bruhá. E no a risistí i a keda sin daño personal durante su aresto. Un soldat a deskribí e esena komo un hòmber ku a renunsiá na su destino. Riba un dia manera awe, na 2006, sientífikonan di un sosiedat zoológiko na London a anunsiá ku e rasa di dòlfinnan chino, baiji, a stòp di eksistí. Ta e promé den su espesie ku ta disparsé pa akshonnan direkto di e ser humano. Riba un dia manera awe na 2009, na Barcelona, Spaña, nan ta inougurá e liña nuebe di nan metro ku ta e promé liña totalmente outomatisá di e pais. Un invershon di 5942 miyon euro. E treinnan di L9 no tin konduktor. Tur kos ta kontrolá i programá pa kompiuternan for di e sentral di La Sagrera. Riba e plataformanan tin skrinnan ku nan porta riba e drèmpelnan di e área di e reilnan ku tin un sistema koordiná ku e portanan di e trein tin ku ta habri i sera simultáneamente. E liña nuebe aki ta e promé ku tin liftnan inteligente, koordinando ku e salida i e yegada di e treinnan. Ku un rekorido di 48.8 kilometer i 52 stashon, e L9 ta e liña di metro mas largo di Europa. Riba un dia manera awe na 2017, e diksionario online Merriam-Webster ta anunsiá ku e palabra mas buská di aña ta feminism, feminista. Riba un dia manera awe na 2019, e hóben Greta Thunberg, di 16 aña a keda nombrá pa Time Magazine komo e personahe di aña. E aktivista sueko a konvertí den e promé persona di aña ku a nase den siglo 21 i e mas yòn ku a risibí e honor. Thunberg a dediká na I shouldn't be aktivismo up here. tempran. I should be back in school on the other side of the ocean. Yet you all come to us young people for hope. How dare you? You have stolen my dreams. Konvensiendo su mayornan pa konvertí den vegetario, redusí nan footprint den karbon i evitá biahamentu den avion. Na aña 2018 e ta keda inspirá pa aktivistanan adolesente pa kontrol di arma na Merka. A kuminsá un wèlga di skol ku a ekstendé for di Suesia pa otro paisnan europeo. Den un tempu hopi kòrtiku, Thunberg tabata dunando diskurso den henter Europa i a konvertí den un di e karanan di aktivistanan klimátiko mas rekonosí. Thunberg a entregá su mensahe ku un sentido di urgensia bisando, Nos kas ta na kandela! Ku a mishi ku e vibracion sensibel di e publico, particularmente paso e ta bin di un mucha. luna di november CBS Aruba ta haciendo encuesta en cuanto entrada y gasto di cada ciudadano di nos pais. Nos di Mainta Informativo ta presente awe na Bushiri Damar Rasmijn di CBS ta splica con esaki ta bayendo y con lo continua den aña 2024. Nos por bisa cu ta bayendo bon, nomas ta custuma, bo tin custuma un tiki na parti di yenamento di DUP, dus e cuestionario di bo mes bay lihe, so bo tin chance di busca informacion cu bo mester, anto hunto cu teller nan por yen'e parti pa parti. Dus cada hoofdstuk bo no mester yena un solo biaha, pero bo por den diferente parti, dus esey tambe ta hopi mas facil, ta duna hogar e chance pa busca informacion. Di parti di DUP tambe, e DUP ta e boek eigenlijk di tur bo gastonan. Esaki ta esun cu tuma un tiki mas tempo, pero claramente ta depende kico e hogar mes ta prefera. Dus tin un par di hogar cu ta warda nan recibo, anto hunto cu e teller nan ta yen'e, tin di nan ta yen'e nan mes. Dus e ta depende di cada hogar. Un cos ainda asina cu bisa ta e parti di recibo ta un tiki dificil pa hopi biaha of no tur biaha ta skirbi precies kico e producto nan ta. Dus, por ehempel, si bo ta un bedrag pa producto A of producto B, pero bo no sa kico ta, dus sorry, sowieso bo mester di hogar pa por esaki. Pero un bes cu ta recibo nan cu tin tur informacion, mas nem ta bay hopi mas facil. Di esun di e vragenlijst mes, dus e cuestionario, si mester tin algun cos cu bo mester voorbereid. Dus, por ehempel, si bo tin hipoteek, cuanto bo ta paga pa interes, si bo tin por un nummerplaat, dus con cu por ta bo ta paga un biaha pa aña, pero un suma mas grandi, anto nan si bo mester mani tin bij de hand, dus e papelen. Pero atrobe door esey nos a traha cuestionario cu ta parti den diferente hoofdstuk. Cu eigenlijk, si bo no tin informacion, bo ta bay na otro hoofdstuk, anto ora bo tin informacion, bo por bay na e informacion. Dus e parti ainda ta por adapta eigenlijk. Bo sa, e ta depende di hogar, pasobra tin hogar e persona cu por contesta, mas sa tur informacion si di otro persona na di hogar, dus e ta inclui entrada, anto por ta den tur hogar, un persona sa informacion di esey di tur miembro na di hogar. Si e parti di persona, dus ban bisa ta di su entrada of su trabou, of e parti di educacion, cada un por yena nan mes, anto e pregunta eigenlijk ban bisa e persona cu ta na cabes di hogar, tambe por sigui yena e cuestionario. Esey tambe por. So, loke ta, por ehempel, pregunta di cas mes, por ta ken a construi, e material cu nan ta usa pa construccion. Mi ta kere cabes di cas esey, anto no tur miembro di hogar tin cu contesta esey nan. Esey ta un hende mes por haci. Si. Door cu nos a stop awor eigenlijk na 22, door cu ta dia nan di fiesta, anto pa 17 januari, nos ta cuminsa back pa esun di januari. Y esey ta otro bario, no? Otro distrito, no? E ta keda tur luna nos ta e ta word parti, dus cada teller ta un otro parti di su area. Dus ori tiki tiki ta completa full area cu el a wordo asigna na dje. Ki tempo ta caba? Te october. Otro aña cu nos caba full. Nos ta den ultimo dia di aña 2023 e Cuerpo Policial a cuminsa controla auto, entre otro parti di impuesto. Meverly Romano di DEMP a comenta cu tin un grupo cu no a paga impuesto di auto, sea completo of nada. Ademas, el a agrega cu tin actualmente 89.629 auto registra, unda 17% no a cumpli cu pago di impuesto. Meverly Romano ta elabora mas. Anto, asina, cu, en berdad, semper tin un grupo cu ta cumpli bon y tin un grupo cu no ta cumpli bon. Y na e momento aki, berdaderamente, nos tambe a tuma nota cu e cuerpo di polis a cuminsa controla, entre otro, e parti di impuesto. Y esaki ta hopi necesario pa motibo cu na momento cu un automobilista ta dicidi cu ta subi caretera na publico, e mester percura pa tur documentonan ta na orde, e keuring, e belasting y seguro. Esaki ta hopi importante. Pa loke ta e cifra, nos tin cu bisa cu na e momento aki nos tin 89.629 vehiculo di motor registra. E categoria mas grandi ta e categoria di vehiculo personal, dus e categoria di plachi A, cu ta 77.605. Di e grupo aki, nos tin un cumplimento di 81%, cu ta 72.752 vehiculo di motor cu tin pago registra riba y nos tin 19% cu na e momento aki ta keda no, ban bisa, no 19% ey no tin, no ta tur no a cumpli. Nos tin 17% cu no a cumpli y 2% di persona automobilista cu a entrega nan plachi di number indicando. ku nan no ta usando nan nan outo. I esei ta hopi bon, pasobra na e momento ku bo no ta usando bo outo pa ki motibo ku por ta, e ta semper rekomendabel pa entregá bo plachinan. Anto e ora einan e bo tin chèns ku bo no tin mester di paga e impuesto konserní. Pa loke ta e 17% ku no a kumpli, esaki ta representá un total di 14.806 plachi di number ku no tin kumplimentu di pago kompletamente òf parsialmente. Den sifra e ta 5606 plachi ku nos tin n'e momentunan ki kaminda e e outomobilista a paga solamente e promé mitá di aña 2023, anto e falta pa paga ainda e di dos mitá di aña 2023. N'e momentunan aki nos mester tin òf tur outomobilista lo mester tin aña 2023 pagá kompletamente. I nos tin un kantidat di 9200 number ku no tin pago at all di 2023 riba nan. Awor aki nan, Departamento di Impuesto ta ofresiendo un areglo di pago pa esnan ku tin debe di impuesto di vehíkulo di motor te ku 2022. Aña 2023 sí mester ta pagá kompletamente, promé ku por wòrdu permití pa paga 2024. I e ta e ta fastioso pa bisa, pero e na momento ku e deadline pasa, e sistema di nos ya kaba ta bai saka un naheffingsaanslag ku ta un kobransa adishonal pa e outomobilista. I e naheffingsaanslag ta wak si bo no tin e promé mitá di aña pagá, por ehèmpel si bo belasting ta 300 florin pa aña, e promé mitá ta 150, e sistema ta bai generá un but tambe di 75 florin riba e suma ei, pasobra e but ta 50% di e suma ku tin habrí na e momento ei. I esei ta tur ta gastunan ku ta innesesario pa un persona por karga si solamente e por kumpli ku e pagonan. Resientemente Tropical Storm Baseball Clinic a inisiá. Esaki ta organisá dor di Chadwick Tromp i Setar NV. E clinic aki lo tin un durashon di dos wikènt ku diferente coachnan di afó. Pelotero Chadwick Tromp ta elaborá mas riba e baseball clinic aki. I un manera nos a menshoná un rato pasá di e parti di. Tropical Storm Baseball. Berdad a emití un komunikado i kaminda ku ta indiká ku, manera nos a indiká ku esaki ta en berdad ta sirkulando loke ta trata influensa i covid i nan ta pidi e siudadanonan pa usa protekshon i komo tambe asta den momento ku ta den aire ku den bo outo ta pidi bo pa usa ménos airco posibel i ta mas bentana habrí. Pues na e momentonan aki, esaki ta informashon ku nos a risibí di Kòrsou ku en bèrdat influensa i covid ta riba nos hermana isla Kòrsou. Awor esaki si nos ta pasa p'e item di Chadwick Tromp. Tropical Storm Baseball Clinic. Nos ta tin e clinic aki nan kaba pa seis aña pasá bou di nòmber di Elite. Nos a disidí bin bèk kuné aña kidanan ku Seitar. Seitar ta nos ta Mi ta ambassador di nan awo kinanan. Nan ta support mi full. E ta powered by Setar. Setar a cover tur cos. Ke men, ya, nos ta, mi ta hopi contento cu el a bay. Nos tin dos dia, dos dia mas otro siman. Di cinco pa seis, shete, ocho, nuebe, djes, djestres, djescuater, djescinco, djesseis, tur edad. Con, con, con e preparacion mes a bay prome cu e weekend aki? E preparacion ta ta druk, vooral ta temporada di fin di aña. Dus mi ta kere. Bo mester buska e materialnan, traha un plan den otro. Pasobra tòg wèl mi ta kere ku nos ta hasi un tiki diferente. Nos ta ègt focus riba e muchanan nan tek, nan tèknik. Mi ta kere esei ta hopi importante. I p'esei tambe mi ta gusta invitá e muchanan chikito pa bin pa nan tin e basic. Na Aruba mi ta sinti nos falta hopi di e basic. Dus si bo siña nan e basic fi chikito mi ta kere ora nan bira grandi nan mes lo adaptá esei i tambe siña nan muchanan ku ta den e team. Dus esei ta un tiki diferente. Nos a ègt traha hopi riba e planning i e schema i tambe tur e coachesnan ku ta bin ku nos tur ta professionals. Sigur hopi coach nos ta mira presente, konta nos di nan experiencia tambe. Well, manera boso manera boso boso mes por wak e mayornan mi ku a bin wak, tur nos coachesnan ta ta professionals of ex professionals ku un par di helpers, pero e motibu pakiko mi ta bin ku esei ta pa uno nan siña tambe kon pa traha ku mucha, ta uno. Pasobra nan ora no ami no bai te pa semper. Kimen ora mi bai nan tin ku keda pa sigui dirigí e konan. Dos, tambe mi ta kere ta importante pa muchanan wak ku e ta posibel. Hopi biaha nos ta wak nos ídolo na na televishon, pero ta importante tòg pa wak nan dilanti bo pará pa bo por wak ku manera lokual ku nan ta hasiendo bo tambe por hasi un dia. Dus mi ta kere esei ta hopi importante pa e motivashon pa e muchanan i tambe nan knowledge. Experiencia ta algo cu bo no por kita fe yun hende. Dus esey mi ta kere cu ta nos mester cuminsa balora mas na Aruba ora cu peloteronan tin experiencia profesional, zowel na Merca, na Europa of otro banda di mundo tambe. Dus mi ta kere esey ta hopi importante tambe pa e experiencia take over y yuda e muchanan. Sigur Chadwick, bo tin palabra di gradicimento mas cu claro na mayornan, boluntarionan, muchanan presente como tambe main sponsor. Ah, well, prome tur kos, ya, mi kier agradeci Dios, pasobra sin, mi ta kere sin dje nada no ta posibel. Tambe mi kier agradeci nos main sponsor ku ta Setar. Full e camp nan kinan ta powered by Setar, manera mi ta bisa. Nan a back mi up full aña, mi ta sigur ku nan ta bin sigui back mi up i back e deporte up na Aruba tambe. Mi kier agradeci tur e coachnan tambe ku a bin awe i ayera i ta bin otro siman. Mi kier agradeci henter e pueblo di Aruba. Ku a manda nan muchanan tambe aki nan. Danki pa e konfiansa, promé ku tur kos. I tambe tòg nos ta kontento ku tin diferente organisashonnan ku ta manda nan muchanan. Tambe hopi nos a bisa ku nos ta bai tin un premio speshal pa e organisashon ku a manda mas mucha. So mi ta kere tòg ta importante tòg pa nos haya respaldo di e coachesnan tambe pa manda nan muchanan pa nan siña. Pasobra at the end of the day nos ke djis yuda pa nan tin bira mihó. I asina mi ta kere nos ta engrandesé beisbòl. Dus debo gina danki na bosonan tambe pa bin, na tur e medianan, tur nos sponsornan i ya, esei te. I televidente, prome ku nos konkluí ku mainta informativo nos te pasa pa Ivan pa duna nos lokual ta trata e situashon di tempu pa awe djaranson diestres di desèmber. Meteo ta informá nos awe djarason 13 di desèmber ku nos tempu lo ta parsialmente nublá i ku un chèns pa yobida di durashon kòrtiku. Pa mayan djaweps nos tempu ta mustra ku e ta bai ta un poko mas mohá i por spera mas yobida den rato rato ku lo pasa kuminsando for di oranan di mardugá i lo keda asina aki te rònt di sinku or di atardi. Kiben mayan ta un dia ku nos por spera mas yobida ku e dia di awe. Temperatura ta varia entre e oranan di merdia entre 32 pa 38 grado. E situashon general lo ta pone mas, bai tin mucho mas kambio den e tipo di tempu ku nos tin aktualmente. E aire transportá den nos region ta húmedo i lo lo ta temporalmente ku hopi mas nubia ku lo pasa riba nos isla. Spesial den oranan di mañan mardugá i durante oranan di dia por spera yobidanan pasahero i ta varia na sierto áreanan di nos isla. Biento lo ta for di direkshon normal ku forsa entre 20 pa 39 kilometer pa ora. Tene kuenta ku por tin ráfaga di biento ku lo por bai te ku 61 kilometer pa ora. Kondishon di lamá den zùit ta trankil i moderá ku olanan entre 2 pa 3 pia. Na e área di nos hotelnan chikito te grandi i rònt di Westpunt, lamá ta generalmente moderá ku olanan entre 5 ku 7 pia. Solo ta baha awe 6 or i 12 i ta sali bèk maña mainta 6 or i 52. Kesaki nos ta sera nos mainta informativo, deseando bo un dushi dia. Nos bishitantenan ta saka nos, ki rato nos ta kontinuá ku mucho mas den Nos Mainta. Energia no conoce tempo. Energia no conoce dia ni anochi. Energia no ta bisti holoshi ni conta fabor. Energia ta wordo distribui cu pasion y tin e habilidad di haci cada dia mihor. Den momentonan bon y menos bon, energia ta ilumina y inspira nos. Awo, cera bo wowo. Imagina kico Elmar ta representa. Local, fuerte, sirbiendo incansablemente, un pilar di nos isla, un gran trahadó, un miembro di nos famia cu ta duna nos e regalo di paz, trankilidad, calor y un motibo mas pa aprecia e energia cu ta uni nos. Feliz Pasco y un aña nobo yená cu luz y amor ta e deseo di bo compania local, Elmar. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta uno fásil pa operá i ta limpia muraya, flur i bentananan tur limpi limpi, na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Danki pa semper ta hunto cu nos den cada transmision. Awe mainta nos tin bishita di esnan cu ta causando furor den bario. Esakinan ta hendenan, mi ta yama un comision cu a lanta y nan a bin ta mustra cu cada districto, cada bario por embeyece nan bario si tin union, si tin hendenan cu di berdad ta traha cu curason pa nan districto, pa nan bario. Aki mi ta papia di Fundacion Savaneta, Norman Tey, caminda cu el a bin ta mustra cu Tur districto, tur bario por embeyece nan bario si nan kier. Norman feliz mainta. Masha danki pa e invitacion Xiomara, e un placer pa ta cu bosonan un bia mas. Norman bo a bin ta causa furor y un bon ehempel den tur e añanan aki pa hopi districtonan pa mustra cu si bo tin gana di cambia y haci bo bario mas bunita lo por. Mi ta kere ta cuminsa cu nos, no? No, no ami solamente, aunke mi a inicia e idea aki, pero bo tin cu busca personanan cu tin estimacion pa e bario y districto, no? Esey ta pa cuminsa. Anto, y bo mester tin bon contact cu bo pueblo pa bo sa kico ta come y bebe, bo sa kico falta unda por algo nobo, bo sa. Anto asina bo ta bay ta formando mira un vision, no? Cu bo ta bisa cu bo ke logra cosnan bunita pa bo districto. Anto esei nos a bin ta Canada, nos tin eigenlijk un aña cu nos a lanta e fundacion, pero si mi wak con e aña aki a bay nos a haci basta actividad. Hopi Norman, bosonan a recauda fondo, busca sponsor, verf casnan cu ta ta den mal mal estado, bandona Norman, y riba net riba e caminda grandi, e hoofdweg caminda cu tur bishitantenan, no nos local so, pero bishitantenan ta pasa tur dia wak, anto casnan cu ta monument, casnan cu nos mester trata cu respet y ba echt rescata nan, duna nan un otro bachi y awendia cu orguyo tur hende por pasa Sabaneta wak e cas. Sí, e manera mi a splica den comienzo riba e idea ey, specificamente di verf, cu e ta mara un poco tambe den e kico Sabaneta tin di ofrece na pa turismo, no? Anto nos ta bisa yora nos ta bende nos balornan cultural. Esey ta loke Sabaneta nos kier ta un manera fortifica hopi riba esey. Anto yora e casnan canta di camino cu tin shen aña, bo mi conoce e distrito. Nan ta bunita cas, no? Anto berdad ora nan haya un colorido, bo duna, bo yuda e personanan cu ta doño di cas un man. Esey nos ta haciendo eigenlijk. Anto bo ta wak e resultado. Esun prome nos ta bisa ku el a keda asina bunita ku nos por kiba e record ei ainda pa e otronan, pero eso nos a hinka hopi tempo den, no? Pero bo ta wak berdad ka tin kaminda. Loke a pasa ku nos ta ku e kas pariba di dje, e Sabaneta seis seis ku ta un kas tambe hopi antes, hopi hopi bieu, Si e no tur tin dos e no ta ta habitá, no? E no ta Si. habitá, ke men, pero tòg nos a disidí siman pasá, Drechi. par di dia pasá, Nos a disidí drecha en bes di loke por, no? Pasobra e no ta, e no ta habitá, no tin mester pa drech'é total, right? Pero sikiera e facelift, el a keda masha bunita mes. Hopi bunita. Anto nos a haya koperashon di Indira Skincare ku a a pone kuatro stulnan un poko di antaño tambe. Nos a pone nan pafó, dus personanan por pasa, sita trankilo. I saka pòtrèt, paso I saka pòtrèt. ma wak banda di kaminda turistanan a baha Saca potret n'e casnan aki. Ke men op un gegeven moment e ta bira un atraccion tambe, Norman. Y e ta un recuerdo tambe pa e bishitantenan cu bini, cu wak nos casnan tipico, nos monumento. E ta duna realce balor tambe, manera bo a bisa, n'e parti cultural historico di Aruba. Y ohala, mi ta bisa Norman, bo haya mas miembronan pa pa drenta e fundacion boluntario, cu ta dificil pa bo haya awendia, pero toch tin boluntarionan. Vooral esnan cu ta stima Savaneta Y sponsor tambe, pasobra sin nan tampoco bon por haci No, esaki. claro. Ami ta kere cu manera ma mi ta splica cu sponsornan e no ta facil, pero si bo demonstra kico ta bo causa, kico bo ta bay haci y no pidi necesariamente placa. Material. Splica nan bo vision, anto nan mes ta dicidi con nan ta yuda bo y por medio di material. Anto esey ta e, y anos ta zorg pa e boluntario, ke men e no tin haber cu placa directamente. E ta bai pa e trabou mester wòrdu hasí, right? Enton asina nos ta funshoná. Ke men nos ta krea proyektonan, kuantu e kosta, pero nos ta laga e sponsornan kubri e material. Plakamente bo mester di e plaka dirèkt. Dus. E boluntarionan ku baha e tur ta hende di Sabaneta? En mayoria si, pero tin hende ku ta bin ful pafó di Sabaneta ku nos tin ku apresiá masha hopi mes. Ta tin pari mucha yòn ku biaha bin di Universidat di Aruba. Wow. Ku mi ta bisa wow, mi ta asina kontento di wak Tur hende bin yuda, no? Entonces, asina ta. Pasobra ta di nos, at the end, e ta nos distrito, pero ta nos ta biba riba pida Resien baranka e di aki. kuatro kas ku ta kedando kla, ku ta un kas Sabaneta Djesun, ku ora bo drenta Jaraweg, bo ta wak di biaha, pasobra e ta kas di nos konosido en felis memoria Juan Yarzagaray. Anto el a haya ful un kolo wou awor aki. Ora bo drenta, bo bo falt'é. I bo sa, Norma, pa hopi hende ku no sa, no? I esei por ta ta den e next edishon ku mi tambe ta saka otro aña ku Dios su poder di Den Nos Bario di e programa, ku by the way ta net e di dos episodio tambe di Savaneta. Savaneta ta un di e distriktonan ku mas kasnan, nos ta bisa típiko, ta su Arubaans huisje manera nos ta yam'ele, e tin mas kas den un solo distrikto kompará ku tur otro distrikto. Esei tambe Monument Bureau por konstatá esei, kaminda ku e kasnan típiko Sabaneta tin konstrukshon ainda eksistente di mas hopi kas típiko no. Esei ta bèrdat i bo tin un manera e ami ta yama e strip turístiko ku ta e strip di Zeerover. Den e kaya ei mes tambe bo ta wak ku tin bastante di e kasnan di antaño. Hopi ta wòrdu preservá ainda. Hopi bunita por sierto. Si, pero tambe nos ta bezig den e kaya ei pa duna un un dos tin aki un man. Anto duna nan un kolorido no. Anto bo ta wak ku e efekto ku e ta krea den e bario. I mi ta mi ta weta ku mas otro personanan a kuminsá fèrf tambe e tipo di kasnan antaño. Anto bo ta duna nan smak, Mi ta kere Norma. si, nos ta bo ta duna un inspirashon chikitu. Si. Pero esei ta idea, tur hende bai teke di nan kasa segun bo budget, right? I embeyesé e distrikto, e bario, no? Esei ta importante. Pero awor bo ta bai tin e Christmas bazaar ku semper, ya, bo tin e pa dos aña awor ki ta bai bira, no? Esaki ta di dos aña, si. Di dos aña, i aña pasá ta un éksito. Mi a bai bishitá nan, mi por a konstatá esei, un ambiente navideño, tur hende den e bario ta ta felis, kontento i mi ta kòrda ekspreshonnan di esnan ku ta bin bishitá e Christmas Bazaar aki na Norma ta bisa, ohalá tur distrikto por hasi esaki, pasobra e ta uni famianan, e ta uni e bario, eso ta algu hopi bunita, Norma. No, esei ta un idea ku al tambe ta e mesun kos ku bo ta bai bèk riba bo balornan kultural, anto e ora ei Sabaneta ta konosí pa su aguinaldo i dande basta fuerte, semper tur fin di aña. Anto e ora nos a bisa kiubo hasi un aktividat rònt di esei. Ta tin diferente opinion, tin hende ta bisa oke ban hasi festival di dande pariba, Sabaneta, diferente ideanan. Anto e ora nos a bisa no, ban hasi un kon bo ta bin disfrutá. Pasobra festival ta tiki fasioso, pasobra ya, esun a gana ta kontento, pero esun ku a pèrdè no ta kontento. Ami no ke haña mi den e polémika ei. Gewoon bin Selebrá ku nos, nos kultura, tradishon, fin di aña. I ora nos tin un stage pa un palikwigi, masha típiko. Anto einan nos tin nos típikonan ta toka, aguinaldo. E biaha aki nos tin show di moda ku chess models, nos tin gruponan di baile. E bon ta ku bo ta kuminsá haña yamada, no? Anto hopi hende bisa, nos tambe ke dumei, nos tambe ke yuda, nos tambe. Anto ora kada bes e programa ta keda hincha, ta keda hincha, awoki nos tin den mera mera un bòm. Ke men I tur e standsnan tambe ta full? Nos tin bastante stand tambe di kuminda. A nos fundashon tambe ta bai ta para ku stand. Mi por antisipá ku nos ta bezig pa djabièrnè anochi tin un kalkos toba estilo na Sabaneta. Ke men i sloppy oyster, ke men nos ta tira un tiki seafood tambe den wega. Mi mes ta drenta kushina pa djasabra prepara un kalakuna stoba ku ta un reseta di mi mama ku mi a kontinuá kuné di chikito. Pero Ke men bo mes ta drenta kushina? Mi tambe ta drenta kushina pasobra nos tin ku rekordá fondo pero mi ke duna un toke di di Navidad, di Pascua, no? Ke men e ambiente di kalakuna nos no por falta. No, i bo sa ta bendiendo hopi kosnan dekorativo, mi sa ku aña pasá bo ta ta asta hasi pa e hendenan ku tei door prizesnan, ke men bo ta asta haya premio, premionan super bon por sierto, i e kos dushi ta ku Savaneta danki Dios ta bendishoná ku hopi artista. Exactamente. Ke men di e mesun districto ak di e mesun bario, bo tin masha hopi artista ta subi perform. Nos tin hopi di nos gruponan di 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 Sabaneta y di pariba di Brug tambe, pero nos tin otro invitadonan special cu ta bin cu nos. Dis p'e biaha so nos ta tin un un invitado di e grupo yama Mar Maruba, nan ta toca gaita estilo di Maracaibo. Anto pa un biaha nos ta bisa oke, nos ta duna un ambiente un tiki diferente, nan ta un special guest. Claro. E ta algo otro, pero bo tin ku entretene bo publico, no? Ke men un dado momento bo tin ku tene full un base amplio, no? Pero nos cultura di Sabaneta, di Aguinaldo ku nos konosé nos hendenan, esei ta keda e principio si, esei ta keda e parti fuerte. I den dande ya tambe bo menciona algo bien importante pasobra difunto Yandy Coleman tabata un di e promenan tambe den por ehempel nan ta ta practica e dande y e ta ta biba na Cerro Alejandro. Entonces den esaki den mi buskeda mi mes a bay haya ainda e cas, ku ta bisa cas di torto, unda ku nan ta ta toca train e prome dande. Anto esaki ta algo hopi bunita, bo ta wak ku e districto tin asina hopi historia, asina hopi talentoso y e ta bunita pa celebra esaki Norman. Pa hunto cu tur hende, no no solamente Sabaneta, bo ta mas cu bon bini invita, pero e ta un ambiente aña pasa mi por corda sumamente bo sa familiar, tur hende ta ta contento Norma. Anto e sentimiento ey mi ta kere cu den temporada aki cu ta hopi importante nacemento di Jesus, cu tur hende ta uni, laga tur diferencia un banda, laga tur problema, tur tur pleito un banda. Anto loke mi haya bunita cu Pastor Andres di Savaneta Ta un di e main personnan tambe ku ta yuda den esaki, hasiendo pasobra su pastor ta hopi handy, no? Bo komprende? E ta gusta traha yenko. Bin bek riba e pastor, e kas ku nos a fèrf ku no ta habitá, esun pariba di esun gel, e pastor a bin ku un ayudante, Beto Henriquez, ku ta yud'é semper. Anto nan a tuma e inisiativa, ban seis ora di mainta ya nan a set up, a mega shetor, pero nos a kuminsá trempan trempan, Riba e cas y pa diedos or un or tur cos ta ta cla. Dus nos tin un pastor hopi handy. Sí. Y ora e bin bek riba e pesebre, e aña ke el a surprise nos atrobe cu un otro tipo di pesebre. El a traha un otro? Sí, tin un boto. Ah, ok. Tin un boto pishi porco yama, un boto conoci pa nos den Sabaneta. Anto e ora ei. En ta boto di nos colega Kenana? Mi yama divulga basta caba. Ya como a tende nombre mi di esaki ta esaki ta di cua colega ta cu cabi bin ki dena. Awor nos tin e niño Jesus den e boto. Hopi leuk. Pasobra e pueblo Savaneta ta conoci pa su piscadornan. Exacto, exacto. Anto esaki ta duna un otro un otro ambiente atrobe. Si, e ta full otro ambiente, nos mete cu hari pa tur e concepto, e ta e ta great, e ta full out of the box. Si, pero reflehando e pueblo Savaneta como piscadornan tambe. Si, nos ta honora e piscadornan, asina. Awor, e parti importante tambe di esaki, di e standnan, bo a menciona cuminda, artesania, tin regalonan. Pues aki ta great, vooral esunnan di cuminda, aña pasa anto ta tin hopi samples, ke men prome ku bo cumpra, mi ta duna ehempel, un ponche crema, nan ta laga bo purbe. Esei ta hopi bon, si. Bolonan tambe, nan ta corta nan pida chikito, bo ta purbe Mi prome tin ku ku bo menciona cumpra. ku nos tin ayaca, bo ta come einan. Oh. Nan ta ayaca di Kobe Martijn na Sabaneta. Ke men. Awor ki mes pa bole ora un tek di 30 na e trope pasobra pa ora nos a come tur na cas caba. Nan ta asina dushi. Claro, ey, ke men, Savaneta tin Anto- su hende talentoso den cushina tambe, no? Si, tremendo ayaka, mi tin cu echt bisa. Norman, e entrada ta completamente gratis? Completamente gratis. Awor si, ora cu Ivan Kelly ta ta ke e tempo, mi a haya un tiki miedo, pero nos ta preparando nos mes cu tent, mas tent e aña aki, cu si awa cay, nos nos por cubri. Mester busca un tent super grandi, no? Mi ta purbando busca esun di mas grandi cu tin na Aruba, pero nos no ban yega haya ainda. esey como sponsor pa yuda. Pero mi ta spera cu manera Ivan a bisa cu e tempo pa tari el a claria. Dus ban spera riba esey. Pero ya ta fin di aña, no? Si. E bendicion di awacero tambe ta conta. E ta, e ta hopi importante. Pero e tin cu comporta su mes. Anto Norman, nos tabata tin e famoso como a puntra bo ora door prizes tanto ora esei Sí, tambe tin ta den diferente wega? cosa di sorpresa y kòrda ku nos tin nos rifa na final di e dia, di Esei ta djasabra. bon pa bo, e nan tambe bo ta bai haya chance di kumpr'el? Claro, e tres dianan aki nos ta bai usa pa por kumpra lòs, no? Kumpra lòs sinku florin, sinku florin, tur hende por kumpra. Anto djasabra mas o menos dies ora, un tiki mas na final nos tin e tómbola kaba. Otro kos tambe, bo sa awendia bo ta pone riba Facebook, Fundashon ta buskando un tómbola. Pap, bo ta haya hende ta ofresé. Kada bes nos ta bisa fundashon mester voluntario pa tal kos, pap, bo ta haya hende. Danki Dios. Asina un biaha nos ta tin e yerbanan asina haltu dilanti un kas Marisé Rover ku nos mester fèrf. Mi ta kibra mi kabes kon nos ta bai chapi e kos ei, no. Ta basta duru pa bai chapi. Pap, mainta ta lanta un message, ta bisa, no, nos tin un mashin ki kore di Kobi Martijn toevallig tambe. Nos ta bin pasa rosé pa boso. Hopi bon. Gratis. Bo ta haña ayudo. Esei mi ta asina contento con Fundacion ta hañando e ayudo di comunidad cu nos ta nada di keha cu e ta canando hopi bon den e sentido di e apoyo no. Bo sa cu mi ta haña bunita tambe cu e propio comerciantenan cu tin na Savaneta nan tambe ta aporta no. Sigur. E propio comerciantenan cu tin hopi hopi aña Savaneta esei ta ta mustra unidad no. Asina mi un idea hopi lihe riba un kerstboom cu nos ta bay pone den e cas geel cu nos ta verf. E ta un idea cu bo a bisa si bo tin un fayecido e aña aki enton nos tin e balanan di Crystal, bo por pone un potret den e bala bo ta colgu'e den e kerstboom. E kerstboom nos a e regalo di Winter Garden, por ehemplo. Den S. Chow a yuda nos cu rifa, unda cu e ta duna e ticketnan, pero al cambio tambe tin algo pa nos fundacion. Nos a haci cu Lucky Store, al cambio di luz. Dus no ta, esei mi ta bisa bia e no e no ta cash, ta e loke bo ta intercambia cu otro ta haci cu bo ta yuda otro y haci cosnan posibel. Claro cu si. Entonces si bo keda pensa riba tur e gastonan cuanto na placa e ta costa bo ta ni cuminsa mes. Ta hopi san. Bo ta bisa no leo maya cuenta aki mucho risico, pero si bo cuminsa puntra no mi mester luz, mi mester esey, anto ora tur hende cuminsa yuda bo, anto toch bo ta bisa ey E por. Sigur Esei ta ku si, importante. sigur ku si. Norman, e ora e ta tres dia kuminsando for di? Djaweps, Mañan. seis or, nos ta kuminsá un grupo chikito, tur e vendorsnan, nos ta bin huntu ku e pastor. Anto nos ta pidi e pastor di Sabaneta hasi un bendishon pa nos. Den mesun momento tambe nos tin un un surprise pa e pastor, ku nos ta bai tin algo p'e, pasobra e ta duna na nos un man ku e fundashon asina bon, pero despues e programa ta bai kuminsá. Mi ke bisa djasabra, no djabièrnè si nos nos tin e obra di teatro, anto unda ku tin aktuashon rònt e stage, un angel ta kanta, esta senarionan teatro tambe ta algo nobo no pa nos no, hopi bunita, dus nos tin un programa hopi variá. Dus bo ta bin sinta. Esei mi kier a bisa bo tin stoel pa sinta, no? Tin un tent, tin stoel pa sinta y un rato tin break, bo ta bay come algo, busca cu e bebe, bo ta bolbe sinta bek. Eigenlijk tin tur cos. Y e ta por nada, ke men. Si. Full famia por bin, Norman. Tur cos tin, te tempo so mester coopera. Ya, y nos tin cu hay un tent. Si. Pero Norman, hopi hopi danki pa bini e tres dianan aki kuminsá for di djaweps te ku djasabra, di seis or bai te ongeveer. E ta te djesunor, pero nos tin permiso te djesdosor, ma pone un tiki ruim pasobra bo tin ku kumsa bou af, pero mi ke terminá ku djasabra te e climax. Nos di ocho or bai ariba bo ta kumsa tende dande ta zona, diferente grupo ta los un dande na final di aguinaldo, anto nos ke terminá meskos aña pasá ku Bito Colman. Y Cesar Olarte cu tin un invitacion di nos banda cu en principio a bisa nos ta ok. Oh nice. Si nos ta manda busca un limousine bay busque. Hopi nice, hopi nice. Pero nos kier Cesar, e ta di nos, di Sabaneta, hunto cu Bito. Miho cierre nos no por tin pa nos mes. Y nos tin hopi artista, esei mi ke menciona cu tin ora, aña pasa la bira un momento mi ta corda cu yen di artista ta pidi Norman, laga mi subi, laga mi perform. Ke men e ta bay algo spontan. Ku e mesun hendenan ta pidi pa subi stage pa kanta. Exacto. Nos tin nos amigo ku ta huntu ku nos den fundashon, Michelangelo Colman, ku a trae kantika Sabaneta. Anto nos a pidi Michelangelo pa bai kant'é, right? Awor el a hinka nos den un spot, pasobra el a bisa den un chat group di nos, el a bisa e ke pa tur hende di fundashon subi stage anto kanta kuné e kantika Sabaneta. Ke men. Leuk. Awel ora bo tin bai kanta Norman. Mi tin bai kanta. Kanta malo pero pasa bon. Ta nada. Di manera as mi no para fur patras. Sí, please. Mas leu di e microphone. Paga e mic. Mute, mute e mic. Norman, hopi danki y di berdad petje af pa Fundacion Savaneta, pa tur boluntario, pa tur esnan cu ta den e fundacion y esnan cu ta yuda di curason, tur bo sponsornan. Hopi, hopi pabien. Babin ta haci ful e aña aki un tremendo trabou y mi ta bisa atrobe cu Dios duna bo forsa, duna bo hopi, mi ta bisa e e empuhe pa bo sigui cune otro aña ta. Ba duna ehempel cu na Aruba atrobe Caminda tin union, tur cos ta posibel. Danki Norman. Ok, si mi wak sera? Si, claro. No, danki na bosonan. Mi keris bisa cu Fundacion tin su conan trobe, biña di mango, ta produccion di Sabaneta, di di Hubert Yassagray, nos tin trobe pa bende, nos tin t-shirt di Sabaneta pa bende, e rifa, dus mi ta bisa duna e fundacion un man, pasobra nos no por haci nada sin e apoyo di e comunidad, Claro, si. en especial Sabaneta. Dus nan mester ta ey y nan ta dunando nos caba. Nos ta asina contento cu na caminda cada bes nan ta apoya nos, si ta beach cleaning, ta un otro cos cu nos ta bay ta haciendo, semper bo ta haya e apoyo. Dus nos ta asina contento cu nos bario, districto ta para nos tras y ya, nos tin cu sigui traha. Otro aña ta yen di otro ideanan atrobe. Oh yes. Cu Dios duna nos bida y salud atrobe. Manera semper mi ta bisa, nos ta planea hopi, pero e ta den Dios su man. Pero agradecido si p'e aña aki con el a bay. Danki Norman biaha mas. Hopi leuk mes ke mi entrante djaweps, djabièrnè i djasabra for di seis ora di atardi kaba. Abo tambe yega, para bo auto, tin amplio parking space banda banda di kaminda. Bini, bo ta bin ku ful famia, bo ta bisa mi ta bin ku mi ta bin ku mi mi grandi bin kuné pasobra tin stul pa bo sinta i disfrutá di e shownan, di kuminda, di tur e kosnan dushi ku tin prepará pa asina nos selebrá hunto na kaminda pa Pasku pa nasementu di Hesus. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. The best things in life are free. Asina ta? Uhum. Bo sa, for e dia ku mi a baha ku penshon, mi ta eksperensiá e momentonan presioso den mi bida mas konsientemente. Mientras tanto, mi a akumulá un bahul di tesoro ku rekuerdo sin igual. E dia djawe mi ta gosa e amor inkondishonal di mi nietonan. Hunto nos ta keiru den mi outo klásiko i sa fli manera ántes. Un bunita kombinashon di ayera i awe. Dor di a invertí den mañan, awe mi ta gosa di felisidat. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA, Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. AMC Unicorn, the season's best! Shop awo y probecha di te cu 40% di descuento cu nos campaña di fin di aña. Cu cada compra di 25 florin of mas bo ta participa pa gana hopi premio y tambe spin the wheel, participa pa haya diferente descuento. Shop awo, paga te aki 90 dia y te cu 40% di descuento na tur nos tiendanan. AMC Unicorn, the season's best! Oma, oma, mi ke. Bon dia, oma. Bless ven busca mi. Ayo dushi. E lo duna bario bida si bisiña. Siña! Con a bay? Mi tin un sorpresa! Sorpresa! Alegria, alegria, den curason di un pueblo. di e temporada aki yena bo kas tambe ku amor i alegria. Felis dianan di fiesta di parti e famia di Enia. Enia. Y nos ta contento di ta hunto cu bo bek pa asina ki nos continua cu nos siguiente invitado pa e dia di awe. Poco poco segun e aña ta cabando nos programanan tambe ta yegando na fin y pa e aña aki nos ta invitando nos y nos guestnan cu nos ke conta di nan con a bay durante henter e aña y especialmente pa mi ta un placer atrobe di conversa cu Sherwin. Bunita aña, Telefon pa Hubentud, sigur nos por mira atras un aña sumamente exitoso pa nan. Laga nos cuminsa yam'e bon dia y un tremendo aña pa boso pabien. Nos a culmina esaki den un tremendo programa dia 20 di november, masha masha great mes y loke como a gusta mas cu bo por a mira esaki riba nos dushi isla na tur rotonde cu bo pasa e bandera di Telefon pa Hubentud a waya. Sí, danki, Great, danki. Sherwin. Pabien. Danki, danki, danki. Nos ta echt hopi contento cu tur e logronan cu nos a haci den un aña. Natuurlijk binti e Telefon pa Hubentud ta 24 aña na Aruba caba, pero tur aña nos ta purba bay mas leu, ta mas creativo pa reach mas hoben, pa duna mas charla, pa traha mas den e proyectonan den e kenniscentrum di Telefon pa Hubentud, mescos cu Best That Ever, proyectonan cu internacionale partners, mescos cu UNICEF, HIAS, Pan American Development cu ta bin aki rato. Dus tur eseynan nos ta keda haci pa 24 aña caba, pero e de laatsto aña atrobe ta ta algo un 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 logro hopi grandi cu nos a haci y nos ta hopi orguyoso cu e team di Telefon pa Hubentud, pasobra tin ora hende ta bisa ta Telefon pa Hubentud Sherman Miljard of James Snake, Kimberly de Cuba tambe t'ey, pero nos tin un team boluntario, mentorenan cu ta e curason, e sanger eigenlijk di Telefon pa Hubentud, cu ta tuma e yamada tur dia entre dos or y seis or. Nan ta contesta e WhatsAppnan di Aruba pero tambe di Bonaire, Saba, Statia. Sin nan nos no por haci e trabounan pafó y den comunidad cu nos ta haciendo. Dus nos ta hopi hopi contento cu tur e samenwerking cu nos tin pa e 24 aña y e de laatste dos gruponan cu e aña aki atrobe a pone asina hopi trabou tras di e camera's, zeg maar. Sí, sí. Den scuridad por ta bo por bis'e hasta ta nos bestuursleden, nos tin cinco bestuursleden, tambe y tin nos nos tin nos jongerenraad tambe cu tin cinco hobennan cu ta wak kico Telefon Pom ta haci, kico e team di Telefon Pom ta haci, kier haci, anto tambe ta dirigi nos riba e manera por ta mas bon, por ta mas avansa y tambe riba e manera cu e hobennan, p'esey nos tin un jongerenraad, nan ta dirigi nos, ok, boso kier haci tal y tal. Nan, nan, nan ta, nan ta den na scolnan, nan, nan, nan conoce kico ta bay pa nan, anto ta hopi, hopi nice cu boso ta hinca nan den boso organisacion. Sí, tuurlijk, pasobra un di e derechonan di mucha cu mescos cu worde bisa 20 di november el dia di lansamento di telefon pa bo eigenlijk akinan na Aruba 20 di november ta eigenlijk e dia di Fundacion Telefon pa Hubentud, pero nos ta wak cu un di e derecho ta e opinion, e voz di e hoben, cu adulto mester laga nan participa y tambe haci algo cu e cosnan cu nan ta bisando. E ta hopi facil pa Si, tin pa un bisa, par di, anto no oh haci si, nada. nan ta bisa algo pero despues nos nos mes ta haci full algo otro. Nos ta el intercambia, tende e informacion y haci algo cu e informacion cu nos a haña di. Sigur, sigur. Mi ta kòrda nobo nobo aña a habri, nos a kuminsá manera semper, ta parti di nos famia, di nos mainta, a bai Saba. Sí, sí. E tabata un bunita reto i kon a bai despues di tur e luna i nos ta serando un aña? Sí, sí, no, el a bai tremendo. Kuminsá di aña nos a kuminsá eindelijk net despues di karnaval, mesos ku tur ora telefon pa bo ta hasi, bo mester ta realistisch. Anto si bo kier hasi un proyekto grandi di termento net riba e momento di karnaval, bo no ta bai logra kiko bo kier logra. Ya, dus esei nos no ta hasi. Natuurlijk, den e temporada ei hopi bia nos ta traha huntu ku diferente skolnan. pa un carousel pa duna informacion bijvoorbeeld di norma y balor y tambe tocante di peer pressure, pasobra den carnaval tambe bo ta wak cu esey ta bin dilanti. Dus nos ta nos tabata den e scolnan cu carouselnan dunando e informacion cu e charlanan, pero proyectonan nos ta cuminsa despues di carnaval. E prome tabata e aña aki Best Dad Ever, un proyecto cu nos ta haci tres aña caba pa e tata akinan na Aruba cu kier ta un tata mas bon involucra den e bida di su yu pero tambe den e gezin. E bia aki nos a cuminsa na Aruba pero pareu ami tambe a haña e oportunidad y e honor pa bay na Saba. Saba e pais a puntra nos pa bay añanan pa yuda nan ku peste i i ku e proyekto di telefon pa di e kenniscentrum di telefon pa Best Dad Ever. No, esei ta ta tremendo. Tremendo. Di dos bia ku mi a bishitá añanan, mi tabata wak e karanan, nan tin e konfiansa kaba den telefon pa nan sa ku e kualidat i e rendement di un proyekto di telefon pa ta haltu. Dus nan a risibí nos ku mannan habrí. E ta hopi bon. Banda di esei, mi kolega James Snake despues a bishitá Sint Eustatius, atrobe e pais a puntra nos pa bai añanan pa telefon pa mes, pasobra telefon pa e telefonische hulpverlening, helaas no tur mucha tur pais tin esei. Riba e momento aki na mundo tin 184, pero un derecho pa vociferá bo mening, vociferá bo sentimento i buska informashon, ta un derecho di mucha pa tur mucha na mundo. Anto, p'esei e isla ei tambe tin oportunidat i kans pa nan tambe por kuminsá ku un telefon pa un meskos ku Manera un organisashon grandi mundial ku ta UNICEF. Kon mi tin ku imaginá e trabou ku boso ta hasi ku guia di UNICEF? Si, hopi bia aki nan na Aruba nan ta nan tei, nan tin diferente kosnan ku nan kier logra. Hopi bia tin di ber ku e direkshon di mucha natuurlijk. Nan ta puntra den nos situashon, no tur hende, pero nan ta puntra nos pa traha un proyekto pa nan. Nan ke logra bijvoorbeeld ku tèrmento ta baha, pero nan sa nos no tin hende, nos no tin affiniteit, dus nos no tin reach ku e muchanan òf e adultonan tokante di tema ei pasobra por ta nan ta di Hulanda, e taalbarrière òf kosnan asina. Anto nan sa ku nos ta traha riba un nivel haltu, nos tin e inkijk di e muchanan pasobra nos ta di Aruba, nos tin oportunidat ta kaba ku e diferente schoolwezens, zoals ku SKOA, SPCOA òf dienst publieke scholen, ku nos tin entrada den e skol door di natuurlijk e proyektonan ku nos a hasi kaba. Dus einan nos ta haña oportunidat pa traha un proyekto pa nan, drenta e skol i nos tin un bon samenwerking pa aña kaba ku CBS, Centraal Bureau Statistiek. Dus einan nos tin data tambe. Anto un fundashon grandi mescos ku UNICEF, HIAS, Pan American Development, nan kier tur tres. E no ta djis bo a drenta, anto bo hasi kuater charla, anto danki. No, bo kier un rendement, bo kier sustainability, dus ku otro aña bo ta herhalen, bo ta translate den ingles òf den hulandes, pa e por bai internashonal. Anto einan e kenniscentrum di telefon pa tin asina hopi poder i samenwerking. Wow. Bo mes por imaginá ku bo lo yega asina leu? Well, Despues, ja, e tin su reto, no? E tin su reto, 24 aña di eksistensia, pero mi ta kere ku bo mes no a pensa nunka e poder ku un telefon. Awendia ku kos ta birando mas moderno. Ta hasié kisas mas fásil. Si, e ta bira, e ta un otro lugá den e komunidat. Bo ta reach natuurlijk na e telefon, pasobra riba e momento aki, nos tin un logo tambe, 20 di novèmber nos a haña bishita di Reina òf Prinses Beatrix, ku a lansa nos logo nobo di Fundashon Telefon pa tambe algu ku nos a logra aña aki, pero aña bo ta wak e importansia di un fundashon ku ta laagdrempelig i preventief. Ja, nos ta pa riba e momento ku mucha tin un pregunta, un duda, òf ke papia di su sentimento, promé ku algu bai malu, òf riba e momento ku ta wak, ku algu ta bayendo malu, e por konektá, haña informashon i tambe sosten. Anto, esei ta duna bo asina hopi onderbouwing pa despues bo por krese riba dje ku proyekto, ku informashon, ku digital i internashonale hulpverlening. Si nos wak bon nos nos hobennan, nos muchanan, nos tin como adulto hopi biaha bo tin e pensamento cu nan no ta gusta expresa, nan nan no ta papia facil. Nos compara cu nos isla ruman Corsou, e e hubentud of e muchanan na Corsou nan ta hopi mas vocal, nan ta gusta papia hopi mas lihe. E sentimento aki ta ta balido aki na Aruba? Bosnan ku ta hasiendo e trabou aki? Wak, nos ta wak ku na Fundashon Telefon pa Hubentud riba e momento ku algu ta anónimo, riba e momento ku bo ta duna nan e siguridat ku ora nan ta papia algu ku nan no kier pa sali fe bo fe bo fundashon ku e no ta sali i tambe ku bo ku nan sa ku bo tin un basis largo, 24 aña, bo ta duna informashon korekto, muchanan kier papia. Duna nan e momento, duna nan e ruimte. Anto esei ta algo ku nos ta wak ku ta kambiando. Un voorbeeld ku Ivan a bisa ku na Curaçao por ta e ta diferente, Pero añanan tambe e gezinnennan samenstelling ta diferente tambe. Por ta nos ta wak akinan na Aruba nos tin hopi hoben ku tin e oportunidat pa tin un tablet i un telefon, un televishon riba nan kamer, den nan kamer, tur eseinan. Na un otro pais ku esei no tei, wèl nan mester sinta den sala, nan ta wak nan tata i mama mas, nan mester kombersá ku muchanan riba kaya pasobra nan no por bai den nan kamer den airco anto bai riba nan YouTube of kalke otro kos, dus nan ta den un otro bida. Dus ora un mucha ta isolá dor di teknologia of luho of ekonomische welvaart, pasobra esei tambe por bin, e ta mustra ku nan no kier papia, pero riba e momento ku bo ta duna nan e siguridat, e korekto informashon i e oido ku telefon por ta pa 24 aña, Nan ta papia di tur kos meskos ku tur mucha na mundu. Nos tur ta hende, anto mucha na Aruba, Japan, Hulanda, tur di nan mester atenshon, kariño i aandacht. Anto riba e momento ku un fundashon ta duna nan esei, bo ta haña hopi informashon. Tremendo, tremendo esaki ta pa skucha i mi ta kontento ku nos por papia riba esaki, pa asina ki nos por duna nos mayornan, nos hendenan e atencion of e informacion corecto pa asina ki sigui haci e bunita trabou cu bo sta haciendo. Biniendo bek riba e e aña, kico ta loke cu a impacta bo mas? Wel, e samenwerkingnan, meskos cu nos a bisa na Saba, pero tambe inlandig. 20 di november tabata un bon voorbeeld di esey. 20 di november ta e dia di derecho di mucha, pero banda di esey ta e hacimento di aña di Telefon pa Hubentud. Nos ta tin e honor pa ta presente akinan. Tambe nos ta tin un momento ku nos ta ta na Gloria, The Movies, ku tambe mei ta kor a yuda nos masha hopi riba e momento ei. Nos a invitá skolnan pa bin añanan pa wak e manera ku Telefon Pòmtu tambe a develop ku ta Movietology. Bo ta wak un sini, banda di esei bo ta link diferente derechonan di mucha, anto pasobra e ta visual E ta keda mas den e mente di e mucha. E muchanan ta bai post hasta e short moviesnan riba nan Instagram, Facebook. Dus nan ta bira ambassadeurs di bo mesun fundashon i eigenlijk ambassadeur di e derechonan di mucha. Banda di esei ora nos tin e oportunidat pa aserká nos partnersnan den e sociale veld, nos ta hasié riba un manera strukturá. Ya, despues di nos mainta, nos a tende hopi kosnan positivonan di nos partnersnan tambe. Bo sa link un fundashon ku un di e derechonan di mucha ku hopi hende no ta ta sa ku ta ta tei mes. Dus promé ku un un invitado ta ta tei, nan a wak un derecho di mucha, anto e fundashon ku ta traha pa esei akinan na Aruba. Anto e link, e manera di traha riba un manera avansá, vernieuwend i tambe informatief, Esey eigenlijk ta e logro mas grandi e aña aki cu nos a keda pusha bay mas dilanti pasobra nos ta pensa si bo ta keda cu e foyetonan, si bo ta keda cu e e cos por ta e ta bo ta use tambe un sticker un sticker cosnan asina pero bo mester bay avansa bo mester bay dilanti bo mester traha algo cu ta reach tur e diferente parti di nos comunidad adulto mucha, pero tambe e professionalsnan. Anto door di e samenwerking cu bijvoorbeeld nos mainta, nos ta reach e esey. Dus un bia mas, masha, masha danki pa e yudansa ey. Sigur, sigur Sherman, nos kier a gradici bo sigur pa Momento ku nos hasi un yamada, Sherwin ta kla, si no ta e, ta un otro miembro, paso bo kier duna mas oportunidat na boso miembronan, pasobra Sherwin no ta ei pa semper. No, no. E trabou tin ku sigui. Sí, sigur, sigur. E tin ku sigui. Nos kier a gradisí bo inmenso den nomber di mi y Xiomara y henter e team di Nos Mainta. Danki pa e bunita regalo ku bo no ta ke pa nos mucha, No, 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 no. nos ta bis'é un bunita Caha di chuculati cu nos. Hopi hopi danki pa comparti esaki. E ultimo minuut aki mi kier a duna bo oportunidad pa bo gradici bo hendenan. Sí, danki, danki pa e oportunidad pa ta presente akinan. Danki pa nos sponsorsnan. Un di e sponsornan grandi, mescos cu a wordo nombra cu tur e banderanan akinan na Aruba, ta ta RBC cu e aña aki a sponsor nos. Nos ta hopi contento cu e partnersnan cu pa añas caba ta yudando nos pasobra sin e sponsorsnan e ta bira hopi duro. Nos kier bisa danki tambe na nos comunidad. No lubida nos ta yuda e esunnan cu ta responsabel pa nos futuro. Esey ta e tata, e mama di un mucha cu ta nace akinan na Aruba of ta bibando akinan. Nan ta esunnan ku tin e oportunidat i e poder pa kambia mañan i awe. Pasobra hopi bia nos ta warda te algu pa pa añas, no, awe kaba nos por kambia nos komunidat, anto nos hóbennan ta hasié awo kaba. Dus nos ta steun, bisa danki i tambe nos kier pa na fin di aña un un tip pa tur e tata, mama, mayornan, welanan, Papia ku boso yunan. Hasi un bordspel, hasi Monopoly, Risk, Mens Erg Je Niet. Pone e elektronika un banda pasobra e tempu di Pasku ta un tempu di famia, di saamhorigheid, di friendshipsnan. Anto telefon por mutu ta para pa esei tambe. Dus please tuma e advis aki, tende, papia, kombersá, anto laga e emoshonnan vlui Fe bo boka i den bo oreanan di bo hendenan rond di bo. Masha masha danki Sherman. Danki. Tur kos bon, un bon Pascua pa bo i henter bo team. Ku esaki nos ta konkluí e kombersashon bunita aki deseando henter e team masha masha danki pa e trabou bunita ku nan ta hasiendo i boluntario. Nos ta bai pa Brandweer tin su tipnan. Interesante segmento pa asina ki nos ta bon informá pa nos tin un mihó Aruba safe. Nos ta bai p'esaki. Cuerpo di Bombero temporadanan aki di fiesta ta duna bo algun conseho. Ki ta e conseho cu nos por disfruta di dje awe pa e seguridad di nos famia Francis? Sigur nuebe uno uno ta un liña hopi importante, mirando e liña di emergencia oficial akinan na Aruba. Bo mester sa ki ora pa yama nuebe uno uno y ki ora no pa yama nuebe uno uno. Y un suplica ta bay na bosonan televidentenan, ora cu bo yama nuebe uno uno, e centrales ta bay puntra bo un par di pregunta. Esaki no ta pa haci fastioso, pero pa duna informacion, sea ta na e ambulans of na e bombero, e truck di brandweer cu mester bay ter plaatse. Ok, nan ta puntra por ta si bo mester di ambulans, bo edad, Si bo ta sufri di algo, tur e kosnan aki ku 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 tin ku kompilá informashon pa asina e ambulans por yega i duna asistensia mas lihé. Hopi hende ta kere ku e yudansa ta yega ora ku e ambulans yega den e kaso aki, pero no ta asina. Fi ora ku e sentralist kohe e telefon, bo yudansa a kuminsá. Por ehèmpel, si bo tin un familiar tirá na suela i e no ta landa rosea, e sentralist ta ekipá Pa cuminsa yuda bo cu CPR den e caso aki, te ora cu ambulans yega. Importante ta pa tin un e number di bo cas mester ta duidelijk pa asina e ambulans of e e brandweer por yega mas lihe pa duna bo asistencia. Nuebe uno uno, liña hopi importante. Importante tambe ta pa siña nos muchanan chikito den kaso tambe ku nan so ta e úniko ku por yuda na kas, sa e adrès korekto di e kas pa ora ku nan por yama, nos por siña nos muchanan esaki ku ta hopi importante, pero siña nan tambe ku no ta pa kualkier kos nan mester yama. Korektamente. Ta bon pa bo por splika e muchanan kiko pa hasi den kaso ku. Un di bo bira malu, un di bo famianan bira malu, anto bra su so ta na kas. Sigur den temporada di Pasku ku tur mucha ta na kas. Tambe papiando di mucha ta hopi importante pa ora bo bai kumpra vürwèrk, kumpra vürwèrk na e mucha su edat. No bai kumpra vürwèrk pasobra abo ke yu ta yen koló bai haltu. I ora bo ta bai traha, kòrda bo e muchanan ta na kas nan so, koi e vürwèrknan aki skonde nan òf bai trabou ku nan. Pasobra muchanan ta wak unda bo ta bai pone e vürwèrk, anto nan ta bai eksperimentá ku esaki. Anto ku tur su konsekuensianan ku e mucha ta haña un aksident pa motibu di vürwèrk. Hopi importante e telefon akinan di nuebe uno uno. No hasiele pa algo for the fun yama of pa kona minoritario paso tin hendenan ku mester di e momento ku nan haya un aksident algo pasa ku nan e liña habri. Trata tambe hopi importante Francis pa e hendenan ku ta kana ku telefon hopi biaha nan no tene e lock. Automaticamente telefonnan tin tendencia di bay automaticamente yama nuebe uno uno y hopi bes e ora e telefon di nuebe uno uno ta keda ocupa dor cu bo telefon a yama sin cu bo sa. Esey ta corecto, pasobra e telefon e telefon nuebe su number nuebe uno uno no mester di chip nin bel te goed pa pa bo riyama. Ke decir Vooral nos damanan, mi ta bolbe bisa e damanan, nan ta hinka e telefon den nan tas, anto esaki ta bai primi, ke men lock e telefon. Lock e telefon pa asina ku e no por yama nuebe uno uno, primi anto yama nuebe uno uno, pasobra e ta stroba e trabou ei den nan, e ta stroba un otro ku si mester di yudansa. Esaki ta konsehonan di Kuerpo di Bombero p'e temporada aki di fiesta. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. On the street, they look chic, feeling très magnifique. Skechers, I'm obsessed. Literally, I'm obsessed. In my Skechers, I'm obsessed. Skechers Uno. Ora bo risibí bo karchi di Fòndomino, habri esaki, raspa pa haña bo kódigo. Ku e kódigo bo ta partisipá pa gana premionan instantáneo manera dòbel Fun Miles, bonus Fun Miles, artíkulonan grátis òf deskuentonan atraktivo di e partnersnan. Subi e wèpsait funmiles.net i klik riba e banner di Fun Domino. Klik riba e boton Play Now. Log in ku nòmber di usuario i tambe password. Kontrolá bo datosnan, email, isla, adrès di kas i number di telefòn. Despues, klik riba e boton di Verify Info. Klik riba e boton di Spin, meimei di e parasòl. Yena e kódigo i primi riba e boton di Submit. Ku suerte, lo bo gana un voucher digital. Fun Domino! Scratch, spin, match and win! Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Contento di tin bo hunto cu nos keto bay. Esaki ta nos mainta. Un bon dia na cada un di bosnan y shownan. Ban poco poco den trafico. Cuida otro. E dianan aki hopi hende ta sali, hopi hende ta riba caya buscando ainda e ultimo detayenan. Y asina ta ban haciel e safe pa nos por cera e aña aki hopi nice, hopi bon cu otro den ambiente familiar. Hunto cu mi awe mainta ta un honor pa nos combersa cu nos amigo tambe di cas Marcel Baloche. Marcel bon dia. Un bunita aña cu a bay pa bo y manera semper tambe ta un di nos invitadonan regular pasobra semper tin cos na e programa aki ta dedica na asina ki yuda nos comunidad. Un riba un ambiente hopi mas social pero pa di parti Marcel, Marcel ta esun cu ta cana den pueblo. Marcel ta esun cu ta bay of haña informacionnan cu hopi biaha un comunidad no ta para keto y sa di nan. Sigur sigur mi ta yama bo danki Tele Aruba danki e aña aki tabata un aña nos ta bisa e aña bon nos por a haci hopi nos por a yuda hopi di parti iglesia nos a haci tur nos posibel pa saca un man y yuda den comunidad. Nos a bin descubri cu e necesidad ta hopi mas grandi. Nos a tene cuater vlooienmarkt di cual nos por a, nos tabata entrega paña cu zapato cu e cosnan. Es, no ke corta bo, pero esaki tabata e prome aña cu boso haci esaki, to? Si, si, e prome aña cu nos a haci e cuater bia. E prome bia cu nos a haci e cuater bia. Y tur cuater bia e tabata exitoso, pasobra e necesidad tabata tey. Nos a hacié den despues di Semana Santa, despues nos a sigui bai temporada di skol, despues nos a bai oktober i nos a bai novèmber tambe ultimo tempu aki nos a bai. Pero e tabata hopi eksitoso. Anto esei a pone nos haña un un smak di sigui traha pa yuda esnan den nesesidat kual ta parse manera nan no tei, bo no ta mira nan, pero nan tei, nan tei i I si bo buska nan, bo ta haña nan i nan ta papia ku bo, bo ta bien sa bèrdat ken ta esun ku realidat tin mester. So semper bo ta haña hendenan ku ta hasi manera nan tin mester, pero esnan ku realidat tin mester, eseinan ta esei ta buska bo tin ku buska nan. Anto ora bo papia ku nan, awe wowo ta bin kai, preokupashon ta bin kai, anto bo ta puntra dikon e ta asina? Dikon? Anto bisa wèl bo sa e ta asina dor di ekis motibu. Anto ora bo tende e motibu bo ta komprondé ku realmente einan tin mester yudansa. Anto mi ta mi ta kontentu manera semper di di por yuda hende pasobra e ta boluntat di Dios. Pasobra e palabra di Dios ta bisa ku mi tabata sunú bo no a bisti mi, mi tabatin hamber bo no a duna mi di kome, I mi tabatin set, bo no na mi di bebe. Anto e e disipelnan a puntra Señor, Señor, ki dia nos a faya ku bo? Ki dia di kada bia ku bo duna no mucha òf bo duna no hende, ta manera ta na mi bo a duna. Anto einan e parti di hospitalidat i generosidat ta bin dilanti. Anto e ta un parti hopi importante pa nos komunidat ta na altura di dje, pa nos no biba pa nos so, pero pa nos biba kòrda riba nos próhimo. Exactamente, esei ta un kos hopi bunita ku bo ta hasiendo. E ta kosnan ku nos ta biba tur dia, pero nos ta para ketu pasobra nos tine bon. Pero tin hende hende, tin biaha bo ta bisa, bo sa mi ta laga un kuminda, mi ta bent'é afó. Òf si bo no tin animal na kas, bo por duna nan, òf bo ta duna nan. Anto tin otro kaminda ku no no tin, No tin no otro tin ni esei. Nos no sa ku tin hende akinan ku ta bibando dushi, pero dis over di e kurá, over di e muraya tin hendenan ku no tine bon. Ya, pero e e esun ku ta tras di e kurá. no tin kontakto ku esun ku ta den e kurá. Bo a komprendé? Anto tin un nesesidat grandi kinan, mientras tanto aki banda tin un doló. Marcel ta topa ku famianan asina, ku ta biba banda di otro, Ku anto ta nan no sa di biba otro? banda di otro, ku no sa di otro, espesialmente si e famia ki ta poko kibrá, esun ku tin un tiki mas moda biba banda di dje no ta wòri kuné. Manera nan tin un palabra ta usa den pueblo, no hasi bo problema mi problema. Ke men di por ta si mi bai duna bo un un glas di awa bo ta kuminsá pensa ku tur dia bo tin ku bebe awa na mi kas. Tin hende ku pensamentu asina ku ta pensa ku ya mi a yuda bo un bia ta basta mi no ke yuda bo mas pero nos ta den un situashon ku di bèrdat Tin hende ta bibando akinan bunita, pero otro banda e kaya of tras di e muraya di kura tin tin problema. I ku ta ku no ta difisil pa yuda, pero bo ta yuda ku sabiduria. Na e momento aki bosan ta hasiendo kampaña tras di kampaña pa yuda hopi di esnan ku tin mester. Sí, nos ta hasiendo e. Nos ta hasi mas posibel pa logra haña mas tantu hende. Pasobra, bo sa, e ora bo yuda hende, no, ora bo pone kuminda riba mesa pa un famia, bo ta evitá ku un mucha ta sali kas bai buska. I den su buskamentu e por kai den hopi kos. El a sali kas pa bai buska algu. El a sali ku un bon El a sali ku un bon intenshon, pero riba kaminda el a topa ku hende ku mal intenshon. Òf riba kaminda el a kai den un tentashon. Tur eseinan por sosodé, anto e e kos ta bira un algu di lamentá despues. Pero ora bo por, bo por alkansá trese algu na e kas ei ku bo e famia ta reuní huntu i ta pasa un ratu bon, bo no sa ki bendishon e kos ei ta. I nos no ta wòri ta ken, nos no ta wòri ki persona ta, ki nashonalidat e tin, importante ta pa bendishon'é, importante ta pa yud'é. Anto nos a mira ku e e e kos ei ta hopi nesesario. Riba e isla aki. Hopi necesario, pero e ta bay hopi profundo, Ivan. Pasobra nos tin un, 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 con nos ta bisa, nos tin un liña di orguyo di kibra cune. Nos tin un liña hopi di grandi di orguyo di kibra cune. Dos tipo orguyo. Orguyo cu mi ta pidi, orguyo cu mi ta duna. Ya? Ke men no pensa mes ku ami ta bai yuda bo. Òf ami ta preferá bebe un glas di awa pero no pidi nuende nada. No pidi nuende nada, eksakto. Ya, anto e dos tipo di orguyonan ku ta kosnan ku ta bin di hopi tempu pasá, nos ta bringando ku nan awor aki pa stabilisá hende pa nan komprondé ku nos tur tin mester otro. Sa, m'a yega di topa ku hende ku e tin tur kos, pero e no tin pas. Anto m'a yega di topa ku hende ku no tin nada, pero e tin pas. Anto, e e ora bo pone esun ku no tin nada papia ku esun ku tin, e ra bin komprendé ku no ta importá loke mi tin, e pas ku mi tin mester ta mas grandi ku loke mi tin. Pasobra mi por tin tur kos, pero si mi no tin pas, Si mi no tin trankilidat, si no tin komprendimentu den mi kas, a keda mesun kos. Pero aki banda mi ta haña otro, hey, mi mi tin hamber, mi no tin nada, pero mi ta smile. Bo a komprendé? I te balanse nos mester yega na dje riba e isla aki. Marcel, ora ku bo ta kanda riba kaya, nan ta mira bo na televishon, nan ta tende di bo. Hende ta aserká bo bisa bo, bo sa mi mester di yudansa? Hopi, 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 hopi ta bisa mi, ta bisa mi, skirbi mi, para kanti kaminda, para ku mi, papia ku mi. P'esei m'a bini ku e, mi ta yama Dios danki pa Tele Aruba, pa esnan ku ta sostené mi, p'esei m'a bini ku e programa Fortalesa pa Famia. Pasobra bèrdat di bèrdat famianan mester wòrdu fortalesé. So ora nos famia ta e pilar di komunidat. Si famia ta fuerte, komunidat fuerte. Si famia ta fuerte, komunidat salud. Si famia ta fuerte, ménos kriminalidat. Ya? I si famia tin Dios den nan kurason, nos tin hendenan ku ta biba den bon karakter i i integridat. Kimen di fortalesa pa famia no ta dis un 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 programa. E ta un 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 empuhe pa komunidat pone nan bista riba nan kas, riba nan yunan, riba tur loke ta pasa rònt di nan i bisa, wèl, nos ke, nos ke wòrdu fortalesé. Anto, p'esei nos tin Fortalesa pa Famia tres bia pa siman, seis ora i meinta ku ripitishon diesnor i mei di mainta, pa asina nos enkurashá. Korekto. Enkurashá e pueblo. I i nos ta nos ta kontentu ku nos por sigui bai, nos ta mirando e frutanan i di parti di Iglesia Pentekostal di Aruba na San Nicolas dilanti Makro nos tin awor aki e tres dianan aki di e final di aña ku nos ta yama The Goodness of God. Anto mi tin un un promo chikitu. E pueblo di Aruba ora bo ta bai supermerkado e fin di luna aki of e fin di siman aki no no bai pa bo so. No bai pa bo so. Loke bo por alkansa. In keda un saku chikitu djabièrna, djadumingu, djamars, ke men djabièrna wor nos ta ei shete ora i nuebe pa nuebe ora na iglesia, djadumingu nos ta ei tambe fo'i shete ora te nuebe ora pasá na iglesia i djamars tambe dia diesnuebe nos ta ei na iglesia tor bo por pasa trese loke bo tin. Anto asina nos ta kuminsá forma e paketenan dia bintiun pa dia bintitres, bintikuater manera aña pasá te anochi nos tabata entregá, Ivan. Bo tin un bista kaba kuantu hende bo sta bai entregá? Wèl, bo sa, aña pasá nos a pasa sinkuenta kaha, e aña aki nos ta mir'é ku nos ta bai pasa ochenta. Ochenta. Pero nos no por entregá si nos no risibí. Eksakto. Nos tambe ta dependé ku nos risibí di komunidat, risibí di agensianan, risibí di tur esnan ku ke duna un man pa e otronan por tin algu i spesialmente E grupo ku nos a diskubrí aki ku nan mayornan no no ta no ta posibel pa proveé pa nan, ya, anto pa nos por duna nan pasobra mucha den kas sin ku e kome ta algu ferfelu. Nos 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 tur tabata mucha, nos tur tabata mucha, nos tur a lanta den kas, nos un nos un lanta den den ta kome den kuchara e plata, nos tur konosé nos mayornan ta bai traha, bo sa kon Tin bia tin kosnan ku nos tin ku warda riba dje, pero ora bo bira grandi, bo ta bin nota ku mucha den kas sin koi kome ta algu hopi ferfelu. Pasobra bo no por zundr'é, bo no por rabia kuné. Antes bo ta klap un mucha ke ta pidi hopi, pero si bo klap'é, nunde ta bai. Si bo bis'é bo no tin òf a yega momentu di pone kuminda riba mesa. Imaginá bo esei, mi ke bo dis Pensa bo mes un ratu, a yega momento di pone e kuminda riba mesa i e mucha t'ei, pero e kuminda no ta yega. Mi ke dis pa bo imaginá bo, mas sinta pensa e kos ei un bia mi di, wow, ta ami mes ta sinti doló, kon e mucha ei, kon e mucha ei lo ta sinti ku seis or dja tardi ta bati, shete or ta bati, anto no ta mira nada. Ni holó den kushina. Mama ta sintá den balkon ta huma un sigaria, ta warda un hende ku a primintí ke lo pasa. Pero e tin sigur di dje tampoko. Ante e mucha. Pero Marcel, e bèrdat e kos ta pasa asina aki? Ivan, E kos ta pasa asina ei. E ta pasa asina ei, pero e kosnan aki ta manera nan ta tesoronan skondí. Ta ora bo papia ku hende, bo ta bai sa di bèrdat kiko hende tin mester. I i i e kos aki e no ta e no ta polítika. Pero manera mi a bisa tin dos tipo di orguyo tin ku wòrdu kibrá. E orguyo ku mi no ta pidi nada, anto e orguyo di mi no ke duna nada. Pensando ku hende ta probechá di bo, hende ke biba for di bo, tin hende, wak, tin hende bo tin ku bisa flat. Ora nan krese bira grandi, nan ta lubidá fe kaminda ku Dios a saka nan. Tin hende ku ora nan haña algu, nan ta lubidá e tempu ku nan no tabata tin. Ya, nan ta lubidá kon nan a a lanta, kon Dios a yuda nan. Anto ami ta kere ku a yega e momentu pa generosidat i hospitalidat kuminsá drenta den nos kurason. Sigur sigur Marcel, esaki ta un bunita mensahe ku nos tin pa tur hende, duna loke bo por, ora bo bai supermerkado no bai pa bo so, bunita slogan, un bon rei pa hasi esei den e ultimo sekondonan aki. E fin di siman aki boso ta na iglesia, E esei ta fin di dilanti siman aki Macro. nos ta na iglesia dilanti Macro na San Nicolas. Einan kaminda tin Ibero High School tambe. Djabièrnè di shetor pa nuebor, nuebor i mei, nos ta ei. Djadumingu di shetor tambe pa nuebor, nuebor i mei. I djamars tambe pa shetor, nuebor i mei. Si bo tin un kompania ku ta skuchando mi, si bo san ke kumpra un kos pone huntu, yama na 740, 32 37. Manda un WhatsApp. Nos ta ei. Nos ta, nos ta, nos ta, nos kurason ta alegrá ora tin mas hende ku ta pensa, Ora mi ta bai supermerkado, mi no ta bai pa mi so. Promé ku nos bai, i si, si, si un hende tin, anto nan no te por yega. Bos por busk'el? Si e hende tin e WhatsApp, e bisa pasa buska, nos ta pasa buska. Tur kos nos ke hasi den e tres dianan aki, pa dia 21 nos kuminsá 80 mucha formalisá. ta wardando. E kahanan tin 80 mucha, por lo ménos ta ke ku tin mester. I si bo WhatsApp mi, bo puntra mi kiko nan tin mester, pasobra ta kuminda so nan mester, nan mester paña, nan mester sapatu. Si bo WhatsApp mi, bo bisa mi wèl bo sa kiko mi por yuda kuné, ami gustosamente ta bisa bo tal i tal i tal i tal kos. Mi ta skibié pa bo, pa bo wak e seriedat i pa bo komprondé ku tin hende ku mester. I i mi ke mi ke bolbe ripití atrobe, ora bo ta bai supermerkado, no bai pa bo so. Tremendo. Marcel, hopi hopi danki na bo Danki na bo, tambe. Ivan. Un bon kambio di aña si mi no wak bo mas. Ok, Pa e bon. ora aki. Ok. Tur kos bon. Danki, Ivan. Ok. Nos ta bai kontinuá ku e programa, nos ta bai den un pausa i nos ta bèk ku nos siguiente invitado. Cami double check e lastu cosnan prome mi biaha. Tarheta di credito y multicard ta regla. E codigo secreto di mi tarheta di credito y multicard ta regla. Tarheta di debito ta active pa uso den exterior. Y mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntonan financiero prome bo bay cu vakantie. Ricibi un balans digital pa pisa maleta gratis y biaha trankilamente cu Banco di Caribe. Bishita nos website pa e condicionnan di e campaña. Banco di Caribe. Ora bo risibí bo karchi di Fundamino, habri esaki, raspa pa haña bo kódigo. Ku e kódigo bo ta partisipá pa gana premionan instantáneo manera Double Fun Miles, Bonus Fun Miles, artíkulonan grátis òf deskuentonan atraktivo di e partnersnan. Subi e wèpsait funmiles.net i klik riba e banner di Fundamino. Klik riba e boton Play Now. Log in ku nòmber di usuario i tambe password. Kontrolá bo datosnan, email, isla, adrès di kas i number di telefòn. Despues, klik riba e boton di Verify Info. Klik riba e boton di Spin, meimei di e parasòl. Yena e kódigo i primi riba e boton di Submit. Ku suerte, lo bo gana un voucher digital! Fenomeno! Scratch, spin, match and win! Oma, oma, mi ke. Bon dia, oma. Bless ven busca mi. Ayo dushi. E lo duna bario bida si bisiña. Siña! Con a bay? Mi tin un sorpresa! Sorpresa! Alegria, alegria. Den curason di un pueblo cu ta canta y celebra. Alegria, alegria. Pa comparti su gran felicidad cu e. temporada aki yena bo kas tambe ku amor i alegria. Felis dianan di fiesta di parti e famia di Enya. Enya. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. E mainta nos tin bishita di nos colega den nos mainta. Esaki ta Rosetna den parti di fitness. Y tur hende bisa, ay no, Rosetna ta bin bisa nos atrobe cu nos tin come saludable, haci ehercicio. Well, yes! Hasta den e temporada akinan. E ta zona manera mision imposibel, pero por, si bo tin motivacion, bo tin willpower, e no ta dificil. Keremi cu no. Pasobra ta djis un temporada e ta. Bo por imagina bo ku te awe mi no a kome ni un ayaka shon, ni un. Pasobra Rosetna ta papia tur dia ku mi. Rosetna, e ta hopi importante pa nos tira un bista kon e aña bai ne parti nivel di salud mes, pasobra bo ta tira hopi workshopnan, hopi camp. Anto mi sa ku bo tin hopi aña den mundu aki i bo ta balorá. Dus kada aña bo ta hasi un evaluatsie bisando ey kon e aña bai. Wel, pa mi, un placer atrobe pa tei den e programa live. E aña 2023 tabata un aña toch pa mi hopi great. Mi a hasi e stap tambe acerca di hasi tur e cos cu mi ta hasi caba hopi tempo, di cuminsa cu mi studio. Anto e aña aki ta net un aña, dus december ta net un aña cu mi ta den e studio, mi mesun studio. Anto cu oportunidad cu mi por a haci mas. Anto mi ta ripara tambe cu den nos comunidad tin hopi necesidad di no solamente personanan cu ke cambia nan lifestyle, ke haci un cambio, pero e con mi ta cuminsa. Pasobra mi ta scucha hopi biaha cu hende ta bisa, Ora nan bai un gym, e ta mane spanta nan. Tin hende ta bisa mi, Roselda, mi no tin, mi tin miedu di drenta. I e no tin haber ku solamente pasobra e ta grandi, bo sa, ku ku tur e challengesnan ku ta bai bin pa bo start, pero e tin haber tambe ku ora bo, ora bo ta bai kuminsá, pa bo hasi e promé stap, e no ta fácil. Anto, den e parti ei mi a sinti ku mi a yuda basta personanan hasi e stap. I e stap ei ta esun mas importante ku tur kos. Pero Rosetna, pasobra abo ta hasié diferente. Sí. Pa e hopi hende ku no konosé Rosetna, Rosetna no ta enfoká riba ban wak ki bo ta kome i ki aktividat físiko bo ta hasi. Mi ta gosa Rosetna pasobra bo sa e salud mental ta riba tur kos. Si mentalmente bo no tin stabilidat, bo peso no ta bai baha, ni ki bo hasi, bo ta bai tranka. Anto Rosetna e parti ku mi a gusta diferente di dje, e ta traha Man den man ku e faktor di kome i move. Bo mester tin e pas o e salud mental ta hopi importante i e preshon ku hopi bes bo ta pone ora di drenta gym. Ama make mei. Riba dje si bo haya un instructor ku ta dal bo duro prome dia di baina bo ta sali mi ta bisa gatiando for di e gym, bo no ta haya gana di drenta. I atrobe e preshon ku mi ta bai e Hesus e e personal trainer ei ta bai pone mi, bo sa ya bo ta bayendo against bo wil kaba. Entonces hopi hende Let be honest, no kier bai gym. Ke men bo ta bai against bo wil. Bo ta bai ku instructor hopi streng i ke no ta tene kuenta ke dia por ta no ta un bon dia pa bo. Anto e kona ei ta stroba bo, bo ta gewoon leu mai, bo ta bisa mi no ta bai gym mas. Si, si, esei ta un realidat ku ku ta pasa tur tur dia mi ta maki mei. Anto pasobra ora hende pensa di bai bai kambia nan, ami ta papia di kambia lifestyle, mi no gusta menshona palabra di baha peso pasobra it's not about baha peso. Baha peso ta manera un, semper mi ta bisa ta e cherry riba e bolo na final. E punto ta kiko bo ke hasi, ki ta e goal ku bo tin pa ku bo mesun salud. Kon bo ke sinti. Kon bo ke sinti, kon bo ke, bo ke tin mas energia. P'esei mi ta puntra semper ki ta bo goal, ki ta bo meta. Pasobra djis bai gym, bo tin e mashinnan òf bo ta bai un grupi di di movishon kesenan, e ta bon, Pero bo mester sa eigenlijk ki ta bo meta. Anto manera nos ta yegando final di aña ta bon pa bo pone un ratu riba papel y ami ta kere masha hopi mes den nota skibi riba papel tur e kosnan ku bo a mak mi y no kuminsá ku esunnan ku no a logra pero kuminsá ku esunnan ku si a logra ku bo a logra. Ey ma ma kuminsá bai dje por ta mi no a bai manera mi ta kier Ma pero kita ma suku, ma kita sal. Ora e kos Exacto, chikito nei ta exacto e kosnan importante ei no. ta importante. Ma kuminsá Bebe mas awa, mi ta mi ta stress menos. Bo stress no ta bai tur ora, mesora, pero bo sa bo ta tuma e desishonnan diferente. Anto manera bo a bisa e parti di salud mental ta importante. Pasobra tin ora ami ta mak mei ku hende ta bin serka mi, anto nan ta bisa mi, wou Rosetta, mi a kuminsá anto ta djis e kambio di kon nan ta pensa. Niet zozeer e komementu i e e movishon so, pero e parti grandi ta e estado mental, kon bo ta sinti bo di paden, kiko ta kiko ta going on. Manera un kos ku mi ta gusta hasi ta durante mi lèsnan mi ta puntra promé kon a bai kon a bai ku bo, kon a bai e dia, kon a bai anto mi ta haña un tiki feedback di e personanan den e lès, anto asina mi por manera bo sa sinti un tiki wak kon kon mi ta ahusta Pasobra esei ta e e importante. I bo sa hopi bes e e informashon ei mi ta haya ku hopi djemnan tin ku inkorporá puntra e hende kon ta bayendo kuné. Pasobra por ta e tin un otro bataya banda di lokual ku ta e challenge pa su peso, e ta hibando un bataya emoshonal grandi. Anto esei mes ta pone ku e no ta bai enfoká su prioridat riba kome saludabel i baha. E ta hasi su bèst, Pero por ta esey ta un un struggle pasobra hopi hende ta emotional eater. Ke mi ke men ku emotional eater? E ta mara a base di emocion. Mi ta contento, ban come. O mi ta tristo, ban come. O mi no por drumi, ban come. Ken tur e konen ki hende ta lubida. Y si por ehempel bo ta pasando un momento dificil den famia, algo ta going on of na trabou, e konen ta perturba bo. Tampoco e ora bo ta bai stagna. Anto hopi bes nos ta lubida e factor mental. Tin hende ta baha sin cu nan haci nada manera bo a menciona, dis pasobra nan a kita cierto problema cu nan ta ta cana cune, anto automaticamente nan curpa ta, ami tambe ta bai den balans. Si, si, pasobra e ta un combinacion. Dus, si, bo tin cu come mas saludabel, si, bo tin cu haci movicion, pero tambe mas importante ainda ta bo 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 kon bo ta sinti, manera mi a bisa kaba, kon bo mente ta, kon bo ta wak kosnan. I tin ora bo ta pensa ku e kos e kos di mas pió ku por ku por ta eksistí na mundu kaminda tin hopi otro personanan ta pasa den kosnan asina mas erg ku bo. Anto sa tambe ku ta oké tin ora ta oké pa bo bo ta bo sa sinti bo down ku bo no por logra ku ey bo sa e e ma ma kuminsá mi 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 lifestyle nobo pero ya m'a pega. No worry, e ta oké, e ta masha normal. I tin hende no por bai gym, no? Exacto. Mi ta bai splika esaki, tin hende no ta pasobra nan no kier bai, no ta e plaka tampoco ta hunga rol, ta pasobra nan no ta gusta gym. Anto bo tin ku ta honesto ku bo mes, bo no gust'é, bo no gust'é. No ta tur kos, por ehempel tin hende ta hasi e pilates, ami no ta into it, ami ta bisa honestamente, tempo tempo ku aerobics ta na moda ami no por, pasobra mi ta sinti ku Ami no ta me vlot ke otro hende nan ke bo no mester forsa pa me gusta algo paso tur mundo completo gust'é. Bo tin ku buska loke abo gusta. Si kana den naturalesa, por ehempel, ta loke bo gusta, si por ehempel bo ta gusta hasi meditashon, bo ta gusta landra, hasi algo ku bo gusta. Osea ora e no ta bira un ferfelo bo bisa, ay mi tin ku bai awor aki bai kana bai train. Tanten ke ta bira un molaster e no ta algo bo ta bai enjoy. Exacto, pasobra trobe e punto ta ora ku enton ami ta por por enfasis mi ta pone enfasis riba e parti di vooral personanan ku tin wak esunnan ku ta bai gym of ku ta train duro eseinan no tin e problema di e motivashon pa bai gym nan por ta nan a bai Nan haya drive kaba. Nan tin e drive pa Pasku aña nobo bini bo sa nan ta kuminsa pero ami ta papia mas i mi ta enfoka hopi riba e personanan na kas. Ku abo mes a sinta na kas i bo ta sinti ku ey mi ke kuminsá hasi un kambio nobo, ami ta enfoká riba e parti ey. Anto hasi e kambio no ta nesesariamente match gym. Pasobra pa bo hasi e kambio, manera Xiomara a bisa, kuminsá baila. Bo gusta baila? Baila. Si bo ta gusta hasi, ami no sa, landa, bai landa. Si bo ta gusta kana, kana. Hasi e kos ku pa bo awor aki ta e kos di mas Laga nos bisa Placentero. Placentero ku bo ta enjoy. Ku no tin un preshon riba bo, Rosetta. Exacto, exacto. Rosetta, rapi rapidamente, unda por haya bo tin bootcamp? Ta kuminsá otro aña di biaha? Si, bon, nan por haña mi, mi ta lokalisá na Hartley Fitness Coaching, e ta e ta lokalisá na Dakota Shopping Paradise. E ta nèt banda di, dus den e mall enanan, dus banda di Fitness Warehouse, bo ta haña mi. E studio, mi tin mi schedule riba Facebook y tambe Instagram, bo por wak tur e orarionan. Mi ta bay post e schedule nobo pa aña cu ta drenta, cu ta bay tin algun cosnan masha nice mes. Mi ke enfoca cu mi mi ta duna lesnan di dance aerobics, nos ta haci tambe pilates, den un manera pa tur hende. Dus esey ta hopi basic, hopi simpel y e ta un di mi lesnan hopi hopi gusta. Esey ta bay tin sowiso y tambe nos ta traha cu peso. Dus e ta un un schedule basta varia. Mi ta invita bo bay check riba mi Instagram, Facebook di Aruba Hartley Fitness Coaching y pa januari nos ta bay start cu e bootcamp atrobe di Body, Mind and Soul Transformation Bootcamp cu ta ocho siman caminda nos ta jump start e journey ey y perfectamente pa pa e aña cu ta bay drenta y loke cu mi kier a eigenlijk añadi acerca ta no warda pasobra ta temporada di Pasco anto bo sa januari ta biniendo carnaval no make sure cu for di awor aki caba Bo pone bo meta, pone bo plan, anto den e temporada di fiesta aki, hasiel un momento tambe pa bo challenge bo mes, pa bo por hasi cambionan diferente den e parti di salud. Bo willpower. Hopi danki Rosana, agradecido na bo. Hopi contento cu nos tin un colega den fitness, pasobra ta parti di nos mainta cu ta hasi esaki posibel. Bo sa dicon e ta funciona cu Rosana? Paso e ta diferente. Hasi un try out bo ta wak. Tin hende tin hopi aña ta cu Rosana, Bo por kai, pero pa mi semper mi ta importante mi menshoná esaki na bo. Lanta bèk! Nada un pasa, bo ta sigui den bida. Aki rato nos ta bèk. Energia no konosé tempu. Energia no konosé dia ni anochi. Energia no ta bisti holoshi ni konta fabor. Energia ta wòrdu distribuí ku pashon i tin e abilidat di hasi kada dia mihor. Den momentonan bon i ménos bon, energia ta iluminá i inspirá nos. Awó, sera bo wowo, imaginá kiko Elmar ta representá, lokal, fuerte, sirbiendo inkansablemente, un pilar di nos isla, un gran trahadó, un miembro di nos famia ku ta duna nos e regalo di pas, trankilidat, kalor i un motibo mas pa apresiá e energia ku ta uni nos. Felis Pasko i un aña nobo yená ku lus i amor ta e deseo di bo kompania lokal Elmar. AMC Unicorn, the season's best! Shop awo y probecha di te cu 40% di descuento cu nos campaña di fin di aña. Cu cada compra di 25 florin of mas, bo ta participa pa gana hopi premio y tambe spin the wheel. Participa pa haya diferente descuento. Shop awo, paga te aki 90 dia y te cu 40% di descuento na tur nos tiendanan. AMC Unicorn, the season's best! Y asina ki tambe nos yega na parti final di otro edicion di Nos Mainta. Masha masha danki di mi parti, pasa un dushi dia. Feliz dia, hopi bendicion, nos ta topa bek djabièrnè. Tur cos bon.